kiko ta nifiká pa ta un rubiano. Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. With RBC, your idea of loving every journey happens now. Free up cash with affordable auto financing from RBC. With competitive rates and no bank fees, it's the perfect time to make every journey something special. Apply now to pre-qualify in 60 seconds at rbc.com slash autoloan to shop with confidence. Conditions apply. RBC, your idea of loving your journey happens here. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Iertec so tinele. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Kumpra bo weganan di loto ku sorteo tur dia! Awe mi ta gané! Loto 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 Despi gana! Loto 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 Weganan di Kòrsou! Loto loto Ku loto di dia! Loto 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 Zodiac Bito! Loto loto Instacash! Loto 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 Gané! Loto sinku Kwe Katochi one Kwe Multi X Lucky tres Kwe Mini Mega ku Mega Plus Kwe Kòrda bo bomba online tambe no! Fácil! Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, trecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. The Lucky 8 has arrived at PF Chang's. It's the perfect time to share with friends or family and enjoy one of our 8 delicious dishes or cocktails, each for only $8. Available Monday to Friday from 3 p.m. to 6 p.m. at PF Chang's at Gloria. Call now and reserve your table. Bo mascota ta come Purina? Wel e fin di aña aki abo y bo mascota por gana en grande cu e Purina Pawsome Holidays! Purina Pro Plan, Dog Chow, Friskies, Fancy Feast y hopi marca mas. Cumpra dos producto balora na minimo 25 florin y gana 1000 florin cash, cool prizes y un aña gratis di cuminda pa bo mascota. Purina Pawsome Holidays. Bishita Facebook page di compra pa mas informacion. Nos nunca no a lubid'é. Remember he used to teach us about saving water? Full Aruba conoce. Awel, Gotito ta bek! Gotito ta bek den team di Web Aruba cu informacion, contesta riba pregunta y hopi tip tocante consumo y sparmento di awa. Keda pendiente pa mas di Gotito! Bishita Kooyman djaweps 27 di november pa nan famoso Green Thursday. Di shete ora mainta pa shete ora anochi disfruta di 20% di descuento riba tur loke ta pas den bo crate. Y di 5 ora tardi pa shete ora anochi lo tin entretenimento cu gaita autentico, Santa Claus y photo booth y cos dushi pa un y tur. No perde e tremendo dia di descuento aki y pasa rato dushi cu e famia di Kooyman. Pa mas informacion bishita kooimanbv.com. En we zijn ook bijzonder blij met uw bezoek, want u hebt ook een leuke boodschap voor ons. Is het inderdaad zo dat Nederland sowieso kijkt naar de manier waarop we u technisch kunnen ondersteunen bij dit ontzettende grote project, dat ongetwijfeld vele jaren gaat duren. Maar in die, in die weg naar die duurzame economie en duurzame energie wil Nederland graag bijdragen met een stevig bedrag. met een bedrag van 53,6 miljoen euro. en dat is, staat ongeveer gelijk aan 110 miljoen Arubaanse, Arubaanse florin. Aan de, aan de versterking van het elektriciteitsnetwerk. want dat is met groene energie noodzakelijk. Het is sowieso noodzakelijk, dat merken wij ook elke dag in Nederland. En in deze traject hebben wij Nederland verzocht, de Nederlandse regering, om ons daarin te ondersteunen voor de energieontwikkeling op Aruba. Uh, en dat past zo mooi uh, in uh, de belangrijke besluiten die we nemen om Aruba naar een andere ontwikkeling te brengen. Dus hartelijk dank, dank voor uw aanwezigheid. Dus veel waardering, veel waardering voor u, veel waardering voor uw inzet en veel waardering voor uw relaties binnen ons vorm. Masha, masha, dank. Gobierno di Aruba. Nos. T'ei pa pueblo. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestel y nos ta deliver. Un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke pa e dia di awe. Contento cu bo tei cu nos un biaha mas. Bon apetit si bo ta bay come, un bon probecho si bo a come caba. Y si bo ta buscando algo di come, mi kier acorda bo na e momentonan aki cu nos tin nos restaurantan cu ta warda bo. Por ehempel, awor aki bo ta bay PF Chang. PF Chang ku ta keda na Gloria, tambe nos ta warda bo na Olive Garden, tambe na Gloria, Let Us Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, Starbucks tambe ta ei tren pan. Kòrda ku nos tin Stay and Play pa e muchanan hunga. I kòrda tambe ariba The Movies, kaminda bo por mira bo pelikula den diferente sala amplio, konfortabel pa abo bai huntu ku bo pareha o bo famia. Bishitá Gloria na e momentunan aki. Prepará tambe pa fin di aña pasobra nan tin e Gloria Market kaminda bo por hasi un Christmas dinner pa bo kompania. Bai serka nan buska mas informashon ariba e menu ku nan tin pa bo pone un selebrashon kompleto aya na Gloria. Taco Bell ta keda na Noord, Sasaki, Santa Cruz i patras di korte na Kinikini Building. E burrito, e soft taco, e hard taco, quesadilla, chalupa, tur ta warda bo na e momentonan aki. Grandi i chikito ta gusta kome Taco Bell. Ritz, Ritz ta warda bo na Bubali, na LG Smith Boulevard, Dakota i tambe na Sabaneta. Nan tin fo'i trempan desayuno i na e momentonan aki nan tin un special kuminda kayente ku ta warda ariba bo. Pasa un rato na un di e Ritznan. Tambe kòrda ku nan tin e super sabroso i basket, burgers, tur kos nan tin pa bo durante oranan di atardi. Figo ta keda banda di Ritz na Dakota. Bo mes por krea bo mes un pasta, bo mes un pizza, pasa bo merdia tambe pasobra Te ku ora di anochi bo por pasa kume pizza i tambe pasta na Figo pegá ku Ritz na Dakota. Urataka Center ta warda riba bo, nan tin e lunch ta warda riba bo awor aki. Urataka Center tin bo lunch special tur merdia. Ademas di esei nan tin chicken wings, nan tin pizza, nan tin serbes bon friu, nan tin cocktails, tur esei pasa un rato i disfruta un rato aya na Urataka Center. Aruba, No lubida riba Terras Bar and Café, ta keda na Sabaneta, pegá ku Ritz. Einan ta habri sinkor dja tardi. Tur djaweps, por ehèmpel, tin karaoke. Tur dia bo por yega sinkor, saboriá un bon kuminda ku nan tin pa bo i algu di bebe masha dushi mes. Esei ta na Terras Bar and Café na Sabaneta. Red Fish ta keda ariba Sasaki. E ta keda na Orange Plaza. Bo tin gana di kome un piská, un sòpi di piská, un kalkó krioyo, filet òf mochi, piská korá hent'é, bin Red Fish awor aki. 280 66 66. Aroneis Food Express ta keda den Lifeng Supermarket. 11 florin ku 50 sèn bo ta haya bo kuminda sabroso saká bo dilanti pa bo bai kuné. Wendy's tin fo'i trempan bo desayuno. Bin saboreá un desayuno fo'i trempan ke webo di bèrdat ku asta pan ku webo i dòbel webo den bo pan. Pasa bo mèrdia, buska bo galiña, bo salada. Tambe nos tin pa bo e baked potato i e sandwichnan sabroso, combo òf soso na Wendy's. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Tur djamars nan ta será. Resto di dia den siman nan ta habrí te ku nuebor di anochi. Bo por tuma kontakto ku nan na 582, 49, 50 i asina bo por hasi bo pedido òf tambe hasi reservashon i yega sinta kome den nos dining room i nos ta sirbi bo e kuminda, un kowloon, tambe nos tin pa bo e kowloon soup. E wonton soup, nos tin nasi goreng special, bami goreng, steak a la parrilla, chicken a la parrilla, tur e cumindanan sabroso, mixed fried rice nos tin pa bo na Kowloon. The Grand Fish ta keda dilanti di Seaport Casino. Nan tei ku e special pa bo merdia, pa bo buska bo kuminda, bin sinta kome bo kuminda kayente merdia komo special. Tambe nos tin un menu kaminda ku abo por kis loke bo ta desea apart di e special ku nan tin na The Grand Fish dilanti Seaport Casino. Subway, eat fresh eat healthy. Un salada, un wrap, un sop, Subway tine. Tur kaminda tin un Subway serka di bo. Café Marily. Kumindanan krioyo arubiano. Bo ta pasa e rotonde despues di Santana, e prome rotonde bai nort, na bo man drechi bo ta haye. Esei ta na Café Marily. Tambe Marina Pirata ta habri seis or djatardi tur dia ku eksepshon di djamars pa abo bin kome bo kuminda sinta riba e pir rondona di piská. Nos ta warda bo na Marina Pirata. Aruba su loteria. Ta parti plaka pa e pueblo. Kòrda bon ku tur tur dia tin loto di dia. Tur djamars, tur djabièrnè tin mini mega, mini mega plus. Tur djaranson, tur djasabra. Bo ta hunga bo loto sinku ku kuater florin so, premionan grandi. Bo por hunga bo Instacash na bo rebendedor preferí, e mashin mes ta saka e ganadó. Hunga bo Lucky Tree, bo wega di katochi, dal bo multi extra riba dje, tambe ta posibel i bo tin chèns di gana. Extra placa cu Aruba su loteria. Marichi Printing, abo ke print shirt, nos tin e shirtnan pa bo. Nos tin tur size, tur color di shirt ta warda riba bo. Aya na Marichi Printing, 586 8989 ta e number di telefon di Marichi Printing. Bin cerca nos y nos ta print loke cu abo kier. Ariba bo shirt. Eden Garden ta habrí tur dia ku eksepshon di djaluna. Nos ta será djaluna. Bin un rato na Eden Garden. Pidi bo kòfi. Amor perfekto. Pidi bo desayuno for i trempan. Sinta ei den. Tin un sala, sekshon privá tambe, kaminda bo por tene un selebrashon òf un komementu privá sin ningun problema. Mèrdia nos tin lunch special. Bin saboriá un lunch awor aki na Eden Garden. Hardcore Fitness Center, sinku ora di mardugá nos ta habri. Kaminda bo por hasi ehersisio, tene bo kurpa den kondishon. Pasa Hardcore na Sero Blanco. Bingo Aruba, keda kòrda bo ku djadumingo abo por hunga bingo. Tambe tur djaweps, shetore bingo digital. Awor aki nos ta on preparando pa e bingo ku tin mas ku 100,000 florin na premio. E Give Back Bingo i huntu ku Bingo Aruba 24 ora ta join pa asina reparti 10,000 florin. Dies instansia ta haya mil florin kada uno komo sosten pa nan por hasi nan proyektonan. Tur esei huntu ku Bingo Aruba Ku dia 14 di desèmber ta bai tin su último wega di bingo ku mas ku 100,000 florin. I bo por kumpra bo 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 ticketnan di bingo pa shen florin pa bo hunga bo dies weganan i e promé wega ta kuminsá na 5000, e último wega number dies ta 30,000 florin na premio. Probechá ku e wega di bingo. Serbes Balashi ta Aruba su serbes, e ta nos serbes nashonal. P'esei ta pa kòrá e mihó serbes, Serbes Balashi. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto, awor ku sabornan nobo, busk'é den tur supermerkado. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rond mundo. Unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Tambe kòrda riba Purina, e kuminda pa bo maskota. Freskis pa e pushi, dog chow i puppy chow pa e kachó. Kumprando 25 florin, bai riba e página di Facebook di kompra, haya sa unda bo por kumpra 25 florin òf mas di Purina i chèns di gana 1000 florin kèsh i un aña di kuminda pa bo maskota. Esei ta ku Purina. Aruba kòrdando bo tambe riba La Moderna te pakus di pueblo. Fin di aña ta yegando, bo mester bo pañanan pa bo bai bo Christmas dinner, un bunita camisa cu dashi, un carson, sapatonan Florsheim. Nos tin tur pa bo. Sí, na unda? Na La Moderna, e pacus di pueblo di Aruba, caminda tur hende ta drenta y sali bon bisti. Nos ta bende tela, jeans bunita, kets, sapato, pa mucha y pa adulto, hende homber y hende muhe. Yega cerca nos aya na La Moderna. Prolift ta bende bo forklifter y pallet jack. Nos ta keda na e edificio di bowling cu nos showroom. Pasa bishita nos un rato. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita. Bo ta bay haci saca bo permiso como persona Stranhero, bin hasi bo testnan na laboratorio familiar, e ta bai hopi lihé. Tambe Na laboratorio familiar nos por hasi tèstnan di sanger pa chèk bo kolesteròl, pa bo prevení melesanan di kurason, tèstnan di suku pa prevení diabetes, tèstnan antigeno prostátiko. Tambe tèstnan ku nos por hasi pa bo ta tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa. Laboratorio familiar ta warda bo. Wind Creek Crystal i Seaport Casino ta e kasino ku abo mester bishitá pa hunga bo wega di mesa i bo wega di jackpot. Kòrda riba molen ku tin ambiente te ku tres or di siman te ku sinkor seis or den fin di siman. Pafó tin un trùk kaminda bo por kome den oranan di mardugá. Tambe un algo sabroso. Food Fair di Birkenstock, Sandalianan konfortabel pa bo pia bo ta haye na Birkenstock Store. Pasa bishitá nan riba LG Smith Boulevard. Tambe mi kier invitá bo pa bo pasa na Backstage Salon. Pasobra e manicure e pedicure, massage facial ta masha importante y ora cu bo drenta na Backstage Salon, ora cu bo sali for dje lugar ey, bo ta sali cu un pas mental total pa e trankilidad cu tin den e lugar aki. Island Finance ke haci bo dianan di fiesta uno real. Manera ku bo kier ku un sosten finansiero. Buska un préstamo na Island Finance pa bo sera bo aña felis i kontentu. Island Finance ta warda ariba abo na un di su branchnan pa asina yuda bo ku un préstamo pa bo sera un aña ku un biahe òf hasi trabounan ku falta ainda òf kumpra loke bo mester pa fin di aña. Kentucky Fried Chicken tambe ta ei pa bo. Kòrda bon buska bo basket, buska bo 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 bucket di bintiun pida, di diesinku pida, tur esei Kentucky Fried Chicken tin. Nan tin wrap tambe. Bai buska di bo, buska bo combo, bo three piece combo, bo five piece combo, tur esei Kentucky Fried Chicken tin pa bo. E drive thru I e dining room ta warda ariba bo. Nos tei pa bo na unda? Na Kentucky Fried Chicken. Finger licking good. Aruba, kordando bo ariba Oxygen Cocktail Lounge, kaminda ku abo por bin lunch tur dia. E ta keda shen meter pariba di e post di ambulans na Wayaca. Merdia nan tin lunch. Bin pasa un rato. Bin come dushi. Probecha ora cu tin chicken wings. Prepara pa fin di siman. Caminda tin ambiente masha dushi mes aya na Oxygen Cocktail Lounge. Djabièrnè happy hour. Djasabra tambe. Djadomingo ambiente. Tres dia di fin di siman yena cu ambiente. Abo mag di join e ambiente dushi cu tin aya na Oxygen Cocktail Lounge. Do It Center y Super Do It Center. Nos ta keda na Camacuri, Sabaneta y tambe Super Do It Center na Shaba. Tur material pa instalacion di coriente, tur material pa carpinteria, tambe materialnan di construccion, nos tin nan pa bo. Corda cu na Super Do It Center nos tin un supermercado, nos tin nos mes un bakery, nos tin fruta, berdura, carni. Nos ta bende tambe comestibles, bin un rato, pan, bolo, prepara den Super Do It Center mes, den su bakery. Ora bo drenta, bo ta den un seccion di paña, bin cumpra bo pañanan aya na Super Do It Center cu ta warda ariba bo. Wing Tun Home Center ta cla pa muebla bo cas, bin busca bo mueblesnan, paga poco poco, sin interes, esey ta loke nan ta ofrece bo cu nan layaway plan. Bo mester kashi pa kushina, kashi pa baño, kashi pa pone den sala, kashi pa pone den kamber, pasa un rato na Wintun. Barnan di quartzstone, marmer of granit, nos tin tur pa bo aya na Wintun Home Center ku ta warda ariba bo. Tur kos pa bo bar i restaurant, pa bo kushina na kas tambe nos tin tur weya, tur tayo, bestek, Hopi kos pa warda kuminda, bakinan spesial, kos bakinan pa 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 hiba paña laba, tur esei nos tin pa bo na Wintun. Bin kanta den Wintun i bo ta haya tur loke bo mester. Spilnan grandi pa pone den kamber tambe nos tin. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Kora bon nos ta den luna di november. Bo ta buskando un airco, bo airco a daña, bo mester un airco nobo, bin probecha bin buska bo airco nobo nobo na Cool Squad, e Boreal. E ta kuminsá na 429 florin. Full luna di novèmber, Black Friday, aya na Cool Squad ku e Boreal na San Nicolas. Bin bishitá nos, nos mes ta deliver pa bo. Candle oil mihó azeta, e bòter kòrá tapa preto. Den tur supermarket bo ta haya candle oil. Motor di outo, motor di transmission, tur esei nos tin pa bo. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Weganan di catochi, dos, tres, cuater cifra, premionan bon bon paga. Esey ta Bequil Lottery. Caminda bo ta mira e logo di Bequil drenta den, cumpra bo sorteo di diario y Super Four. Ecotec, e baki grandi pa hasi limpiesa rond di kas. Tene e rond di bo kas limpi pa fin di aña. E bakinan residensial i komersial tambe nos tin pa bo. Pa bo negoshi, nos mes ta lanta e baki bai kuné, lanta e sushi bai kuné, laga tur e área limpi limpi. Esei ta danki na Ecotec. Alto Car, bo ke habri aña ku un outo nobo? Bin probechá bin Alto Car buska bo pick-up. Nan ta den e área den ambiente di Black Friday. Pick-up aki blou bo ta haye ku 10,000 florin di deskuento, 59,990 e ta four by four standard, anto bo ta haya 10,000 florin di deskuento. Awor el a bira 59,990. E otro ku ta full equip automatic tabata 79,990, esaki Full binti binti seis, el a bira awor 69,990. E ta hybrid, automatic y full full equip. Bin cumpr'é. Nan ta warda bo cu prijs special awor aki na All To Car. Campeon ta warda bo cu e pisca fresco, e siboyo pica tempera den su boter, banana pa bo hasa, jampou y pargo y. Bo mes sa, bin buska di bo kòrtá kaba den su saka bo bo bai kuné. E pan dushi krioyo, mainta shetor i mei kampion ta habi ku krokèt pastechi. Tambe bo ta haya hamburger, ham and egg, juice, malta, refresco, iced tea. Bin bishitá nos un rato. Kòrda ku nan tin frio tambe pa e pueblo di Aruba. E frionan sabroso ta warda bo na kampion. Nos ta habri shetor i mei i nos ta sera tres or. Smart System Security, Bo mester di alarma i camera di seguridad pa bo cas i pa bo negoshi? Laga nos handle e pa bo. Laga nos cuida bo. Laga nos ta parti di bo seguridad. Nos tin patruyanan riba caya. Laga nos pone e sistema di alarma, smoke detector, alarma, camera, tur cos i nos ta monitor e conan pa bo nechi nechi pa bo cas i pa bo negoshi. Esey ta Smart Systems. 588 4259 Oxi Plus. Bo ke biba largo? Bo ke rek bo bida ku un par di aña? Bebe Oxi Plus. Bon pa preshon, bon pa bo bista, bon pa kontrolá bo diabetes. Tur esei. P'esei, kumpr'é na Botica Santa Cruz i bo tin chèns di gana flat screen. Esei ta e premio di Oxi Plus. Kooiman, arma bo kas paden i pafó. Kooiman ta warda riba bo. Esei ta Kooiman. Kooiman t'ei ku tur loke abo tin mester pa e temporada di verfmentu di kas pa fin di aña. Tur kolor pa lanta e balor di bo kas i duna bo kas un aire fresko i nobo ku e pinturanan di Kooiman. Bin bishita nos, papia ku nos. Nos ta splika bo i duna bo algun kolor ku lo resaltá den bo hogar. I esei ta ku Kooiman su verfnan. P'e temporada di fin di aña, restaurantnan di Wine and Dine, Surfside Beach Bar ta warda bo pa bou di kurá di airport. Òf bo ta haya Café de Plaza tambe na Seaport Marketplace. I Ke Pasa aki den Wilhelminastraat ta warda bo tambe ku e lunch den momentunan aki. Tambe nos tin dinner i den e área di Hotel Sopranos ta warda bo Salt and Pepper ku tin desayuno, lunch i dinner. I si bo ke kome karni òf bo ke kome piská, Fishes and More. I tambe Tango t'ei pa bo. Bin seka nos aya den e área di hotel. Airtec tin bo airco nobo pa bo. Bo airco nobo nobo ta di Airtec na playa ku tin tambe ganga riba airco Midea, 525 florin. Nan tin un ganga, ta un Black Friday sale nan tin enanan na Curiestraat 2. Yama nan 583 9944 i nan ta bin trese e airco nobo nobo pa bo i bo ta paga swipe of cash ora ku e airco yega. Apex ta na Barcadera. Bo ta bezig ku trabou di konstrukshon, bo mester di sement? Awel, Apex ta trese e sement pa bo. Nan ta bende pavers, klinkers, blòki, santo. Tambe nos ta deliver pa bo sin ningun problema. Post Aruba NV. Abo tin un kompania, anto bo ke un servisio korporativo? Post Aruba NV tine pa bo di kurir i di bode. Nos ta hiba tur bo konan pa bo, nechi nechi bo envelop, bo kartanan etc. Tambe bo resibonan, tur kos ku bo tin. 592 0804 ta e number di telefon. I ainda bo por shop online pa fin di aña ku e-post. Unda ku bo ta bo por shop online i unda ku bo ta. Bo por, nos ta hiba e konan pa bo ora ku nan yega. Blossoms Restaurant awor aki tin 25% di deskuento. Pa bo yega na Blossoms, bo tin ku drenta e parking lot ku tin patras di Blossoms, subi trapi pa parti patras. Pasobra awor aki nan ta renobando e parti dilanti. December tur kos lo ta on bek. P'esei, bai Blossoms bai kome, subi patras, Bai sinta come n'e mes di Teppanyaki y bo ta ya 25% como local. Nos ta warda riba bo aya na Blossoms Restaurant. 5863388. 165 ta e number di Forenses. Ken ta Forenses? Forenses ta e compania cu ta documenta e accidentenan cu abo ta envolvi aden den cu bo vehiculo. Bo ta yama nos na 165, nos ta yega cerca bo. i nos ta dokumentá tur kos i promé ku bo yega na bo seguro e informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido danki na un 65. A to Z Roof and Home Restorations Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi tuma kontakto ku nos pasobra nos ta e dòkternan di drecha dak, kita dak, pone dak, tur tipo di dak. Tambe na A to Z nos ta hasi trabou di construction, nos ta hasi renobacion, bijbouw, basha vloer, lanta muraya, tur esey ta parti di nos servicio. 7414810. Atco Heavy Equipment, ekiponan pisa pa rosa tereno, basha edificio abou, tur esey nos por hasi pa bo como Atco Heavy Equipment. Transporta un container di un lugar pa otro, no lubida cu Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba ta caminda cu bo por cumpra tur loke bo mester pa bo administratie ta up to date. Por ehempel agenda tambe di binti 26 nos tin nan caba. Nos tin pa bo tambe e ordener, pen, potlood, envelopes, paper clips, niet machine. Tur esaki nos tin pa bo na Office Systems Aruba cu ta keda na Frankrijkstraat. Y e stoel di seto andes Tambe ta warda ariba abo na Office Systems Aruba. Bin bishita nos, nos t'ei pa bo pa sirbi bo ku tur loke ta kos di ofisina. Nachico ta sigurá bo vehíkulo, bo propiedat, tambe seguro di bida, seguro di entiero i tambe seguro di biahe. Bishita Nachico awe na Dakota, Sabaneta, nos ta warda bo, bin papia ku nos hendenan, sera bo deal mesora ku Nachico i gosa di hopi benefisio ku Nachico tin pa nan klientenan. CarQuest ta keda na Piedra Plat, abo ta un hende ku ta gusta laba outo, kuida bo outo nechi, limpi, bin CarQuest pasobra nan tin tur loke bo mester pa laba bo outo. Nan tin tapeitan nobo, nan tin tapa di wiel, bo por haya tambe bo wiper. Tambe bo por haya tur kos pa pa jack auto, bo por haya kos pa tapa auto, bo por haya tambe e taira pa auto nobo, bateria pa auto, verf pa auto, oil filter, air filter, si tin kos ku bo mester pa order nos por order nan pa bo tambe sin ningun problema na Carquest na Piedra Plat. Fast Ticketing Branch 24/7 packages pariba di Wendy's Boulevard ta warda abo, bo ke bai biaha awel e ora e bin seka nos. Bin seka nos. E ora ei bo por biaha trankil pasobra nos ta bende bo e ticket i un atenshon personal ku ora bo ke hasi kambio tin kona ku bo tin ku yena, ID card, check me i otro kona, esta etc. Nos ta yuda bo ku tur esei aya na Fast Ticketing Branch. Ecogas tin bo bòter di gas pa bo. E bòt di gas chikito. Pueblo ta kontento ku Ecogas a bin duna servisio. Anto mi kier akorda bo mesora. Pa abo bishita nan na Tanki Flip of tambe na San Nicolas patras di ex planta di refresco. Tur loke bo tin cu haci ta paga na bentana drive thru, nos mes ta saca e boter bashi y pone e boter yen pa bo. Mescos mi kier a bisa bo cu Campeon ta habri te cu tres or, ok? Te cu tres or. Nan tin pargo na mochi, probecha, busca bo pargo pasobra nan tine pa bo. Ta diesdos or mas cuarenta minuut, diesdos or mas cuarenta minuut, esei ta ora exacto kinan den studio ricibi un saludo cordial, un cordial bon tardi aki for di studionan principal di Enfoke, awe cu nos ta djabierna, awe nos ta dia diescuater di november di aña binti binticinco. Mi ta pidi bo keda pendiente, keda bo claba einan, paso awe nos ta ranca sali Cayente, cayente, cayente. Pasobra bo mes sa, si bo no scuché y mir'é den enfoke, esei ke men ke no a pasa. Pero awe mainta trempan, bo ta lesa kita skibí kinan, esaki ta Landscourant. Esaki ta e e e gazeta oficial di gobierno di Aruba, Landscourant. Aki ta, asei mes, esaki ta e edicion di Dia dieskuater di novèmber, edishon number bintitres, jargang binti bintisinku. Esaki ta e parti di tur e informashonnan di gobièrnu, kasonan den korte, landsbesluit, ministeriële beschikkingnan, desishonnan ku gobièrnu tuma, kua kompania bai bankarota, ken a diborsiá, ken a keda sin diborsiá, e e e. Asina diferente informacion ta sali den Landscourant ke men y entre otro a sali awe riba pagina djesun a sali un landsbesluit di dia seis di november y actually mi ta bay pasa dor di dje pa bo pero mi por bisa bo si. Un hende a gana loto. Un hende a gana e premio mayó di loto. Pasobra ta increibel loke mi ta lesando akinan. Op voordracht van de minister van Financiën en Cultuur handelde in overeenstemming met het gevoelens van de ministerraad. Dus esaki ta un desishon ku tur shete ministro a tuma pero Geoffrey Wever ta anunsi'é. E ta bisa in overweging genomen hebbende dat de naamloze vennootschap Aruba Airport Authority NV en de Nederlandse Lucht Luchtvaart, Luchthavenonderneming Royal Schiphol Groep sinds 2004 een strategische samenwerkingsovereenkomst hebben ter zake van de exploitatie van het luchthaven Aeropuerto Internacional Reina Beatrix. Op, op grond waarvan Royal Schiphol Group onder meer personen voordraagt ten behoeve van het algemene leiding van de Aruba Airport Authority NV, waaronder de Chief Executive Officer. Esei ta e promé konsiderashon di e desishon ku Minister Geoffrey Wever a anunsiá awe. Dat het land als enige aandeelhouder van Aruba Airport Authority NV er belang bij heeft dat deze naamloze vennootschap haar werkzaamheden zo goed mogelijk kan uitoefenen ten behoeve van het luchtvaart en het toerisme in Aruba, waarbij de samenwerking tussen Aruba Airport Authority NV en Royal Schiphol Group van cruciaal belang is. Kijk, ta hopi importante e relacion. E otro consideracion ta bisa, dat mede gelet op samenwerkingsverband tussen Aruba Airport Authority NV en Royal Schiphol Groep de economische belangen van Aruba, het belang van operationele continuïteit van de luchthaven Aeropuerto Internacional Reina Beatrix, het noodzakelijk is om een bijzondere voorziening te treffen voor de bezoldiging, salario, van de door Royal Schiphol Groep voor te, voor te dragen Chief Executive Officer van Aruba Airport Authority NV. Hetgeen ook noodzakelijk is voor het behoud van essentiële expertise, de waarborging van stabiliteit binnen het luchthavenmanagement en het veiligstellen van de internationale luchtvaartpositie van Aruba. Masha bunita. Dat voor het overige de momenteel bij het land Aruba Airport Authority NV en Royal Schiphol Groep gerezen wens om de bovenbedoelde strategische samenwerkingsovereenkomst wederom voor te zetten met inachtneming van de bijbehorende doelstellingen als een exceptioneel geval kan worden aangemerkt dat niet was voorzien bij de totstandkoming van de landsverordening normering topinkomens, LNT. I e último, dat het derhalve is wenselijk is om ten aanzien van de bezoldiging van de Chief Executive Officer van Aruba Airport Authority NV af te wijken van het bezoldigingsbedrag genoemd in artikel 9, eerste lid van de Landsverordening Normering Topinkomens. Oké? Gelet op, teniendo cuenta cu. Artikel 12 van de Landsverordening Normering Topinkomens heeft besloten, a disidí, te bepalen dat de naamloze vennootschap Aruba Airport Authority NV en de Nederlandse besloten vennootschap Schiphol International BV een bezoldiging ten behoeve van de door Schiphol International BV voor te stellen Chief Executive Officer van Aruba Airport Authority NV kunnen overeenkomen van een salaris per jaar van 1.089.396 florin. Bo no a skucha malu, oyente, televidente, bo ke bo ta lese na e ultimo parti. Gobièrnu di Aruba a bai di akuerdo, Konseho di Ministro riba voordracht aki e ta bisa, op voordracht van de minister van Financiën en Cultuur handelde in de overeenstemming met het gevoelens van het ministerraad. Ke men henter Konseho di Ministro a disidí pa hasi un eksepshon riba e lei di top di e top ku nan a pone pa salario pa direktornan i top ámtenarnan, hefenan di kompanianan estatal di gobièrnu, pa hasi un eksepshon pa paga e direktor nobo di aeropuerto di Aruba e bunita suma, e bunita salario di un miyon 89.396 florin pa aña. Esaki te laga mi wak un rato asina aki pa pa nos por hink'é den perspektiva. Mi kont'é den purá 1.089.396. Laga nos partié den 12 luna. Esei ke men ku un persona, aparentemente un hulandes europeo, ku ta bai bira direktor di aeropuerto di Aruba, ta bai gana e bunita suma pa luna di 90.783 florin. Mi amiga Desiree Coronel lo bisa, eh eh, un kos será! Anto e pida kosnan aki, no? O ami ta ultimo hende pa bisa kiko un hende mester gana of no na salario. So di e persona ku ainda no a anunsia, aparentemente djaluna, djamars nan a anunsia ken Schiphol Groep a tuma komo direktor pa bira direktor di Aruba Airport Authority den e akuerdo ku Schiphol tin of lo tin of ku a firma of lo firma dentro di poko ku gobièrnu di Aruba. Aparentemente no ta un hende ku ta traha na Schiphol. Ke men niun Rubiano ku a solisitá no a haña e trabou. Nan a bin ku un hende ku nunka a traha na Schiphol, ku nunka a, segun mi no ta ni biba na Hulanda, nan a reklut'é, anto bis'é abo ta bira direktor di aeropuerto di Aruba. Anto e persona ta bai gana 90.783 florin pa luna. 1.089.326 florin pa aña. Come on guys. Awo niun gobierno, niun ministro tur hende laba man. Non ta mi, te. No ta e pidi. No ta aba aba puntra. Niun hende no ke own e LNT awe. Mi ta comprende, ta comprende pasobra aki ta decisionnan, pero e LNT aki a bini primordialmente, segun amo comprende, door di un situacion cu tin na Kòrsou. Segun mi na Kòrsou e directeur di SVB tabata gana un salario astronomico di cuenta di un miyon pa aña. Na Aruba niun, mi por bis'é cu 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 firmesa, no tin niun director di compania di utilidad of cualkier entidad, hospital, niun na Aruba ta gana not even close di un miyon. Ta cora, mi mi tempo cu nan a kita OJ Boekhout for di web, Mi a sigui e kaso di serka, mi a sinta den korte, mi a skibi e sentensia i e tempu ei salario di direktor di web tabata 23 mil florin pa luna. Uniko kos si nan ta gana dertien, veertien en vijftien de maand. Nan ta gana diesinku salario pa aña. Pero ta rond di 23 mil. Ei banda tur kompania di utilidat e tempu aya esei e tabata. Awor ku LNT nan a baha nan. Ke men direktor di Elmar, direktor di web tur ta gana masha poko. Hende ku Papel djaki te mañan, ingeniero, kiko, experto, traha den refineria, bin Aruba, bai atras den salario. A baha salario di director di hospital. A baha salario di director di Aruba Ports Authority, Aruba Tourism Authority, di Banco Central, señora Jane Semeleer, señora ku ta maneha henter placa di Aruba. Baha su salario. Pensioenfonds, baha su salario. Tur hende. No, Xiomara Maduro no ke hasi uitzondering pa niun hende. No, pasobra ta Hulanda. No, ta Hulanda. Hulanda bin kuné. Aruba tin ku kumpli. Ayera den Landscourant ta publiká e promé eksepshon. Anto e promé eksepshon ku gobièrnu di Aruba ta tuma huntu ku Hulanda, pasobra esaki ta e e dark side di relashon ku Hulanda. E promé eksepshon pa top inkomen di salario nos ta bai hasi pa un hulandes. Pa un hende ku Hulanda ta manda Schiphol. Anto esei ke men ku Ronella Cruz No merece gana mucho placa, hamas. Rubiano ta Cruz. Roland Cruz, un homber cu ta maneha Setar exitosamente percura pa ganashinan multimillonario caba di firma un contract multimillonario pa core kabel fibra optico bou di awa, haci un acuerdo cu Corsou cu Boneiru pa nan tambe usa deal hopi miyon baha su salario. Mester a baha su salario paso e no por gana mucho placa. Rubiano ta Cruz e ta. Barbara Brown, Jurgen Benschop, e director financiero di aeropuerto. Nos ta gaba, aeropuerto Aruba bay bon, record, kico, record den ganashi. Corta nan salario. Pero awe e gobierno ta haci uitzondering, excepcion pa Schiphol Groep, pa un persona cu ta bin djafo, no Rubiano, mi ke sa ta Hulandes, pero mi no ta sigur tampoco, chance ke ta ni Hulandes, Mi ke sa no ta ni biba na Hulanda, pero e ta bai gana e bonita suma di un miyon ochenta i nuebe mil i treshen nobenta i seis florin pa aña. Hopi mas ku tur hende, hopi mas ku tur dòkter na hospital, hopi mas ku, mi ke men e salario nan mas hasi un par di yamado i mainta chèk ku algun direktor di entidatnan na Aruba, salario na Aruba ta drei entre treshen i sinkuenta, treshen ochenta mil florin pa aña. Esei ta e salario di top ambtenaar. E gobierno aki a haci uitzondering. Un stranhero y maneha aeropuerto paso Jurgen Benschop no por. Paso Barbara Brown no por. Paso niun otro Rubiano no por. Kòrda bo, nos tin Rubiano. Awe bo tin um, señor um, um, meneer kabi bira pastoor aki? Um, Nicolas, meneer Nicolas. Ta director di aeropuerto di Aruba, director di aeropuerto na San Domingo. Meneer Nicolas a maneha direct aeropuerto El Dorado di Bogota, Colombia. Un Rubiano. Un Rubiano. Awe el a bira pastor. E tabata director di aeropuerto di mas grandi den region, entre otro di Bogota, Colombia, cu ta maneha hopi mas miyon di pasahero cu Aruba. Pa mi duna ilustrashon ku nos tin rubianonan den posishonnan klave, bon posishon, entre otro na aeropuerto. Pero gobièrnu a skohe ku nos ke keda ku Schiphol pa diferente motivos, relashonnan stratégiko, Schiphol tin un bon nòmber, Schiphol ta di gobièrnu di Hulanda, dus e doño di Schiphol Groep ta het Staat der Nederlanden. Anto e pida kosnan aki bo sta haña problema ku mi. Pasobra aki nos tin ku para pa nos rubianonan. Ke men LNT ta konta pa tur rubiano, no pa e hulandes. Esei nos esei ta oké. Paga e rubiano tresha mil euro, pero e hulandes ku bin di Hulanda, pa gobièrnu di Hulanda por gana un miyon florin pa aña na Aruba. Awor splika mi kon e gobièrnu aki ta bai mira Ronella Cruz den su kara? Kon bo ta bai mira Mark Figueroa? Kon bo ta mira Jane Semeleer? Ku ki kara bo ta wak Roland Cruz awe den su kara di Seitar? Ey, bis'é, oh, Roland, bon trabou, hermano, bon trabou na Seitar, pero nos ta bin ku hende djafor pa gana tres bia bo salario. Kon bo ta bai mira Jurgen Benschop, Barbara Brown? Kon bo ta mira tur direktor di web, direktor di Elmar, Utilities? Kon bo ta mira Everon? Kabi pone na Utilities, kit'é fe Kòrsou, bin Aruba, gana ménos plaka. Pero ke hasié pasobra ta rubiano. Kon bo ta bai mira APFA? E mesun Jaco Vroegop na korta su salario na hospital. E koki ta un koko mi ta kere gobierno mester bai aktua lihé. Awo mi bisa bo A, mi tin ku bisa bo B. Mi a bisa bo mi kritika o mi tin ku bisa bo e banda di medaya di gobierno. Mi a papia ku minister Wendrick Cecilia i el a bisa Esaki ta un desishon di Konseho di Ministro relashoná ku un kondishon ku Schiphol a pone pa nan sigui ku Aruba. Aruba mester hasi un eksepshon pa salario di direktor. Si no, niun hende ke bin bira direktor di aeropuerto di Aruba. Kisas esaki tabata un motibu pa Aruba bisa Schiphol, nos ke pa bo keda, pero pone un rubiano komo direktor no. Pone un rubiano no. Por ta Barbara Brown tambe kier a gana loto. Por ta Jurgen Benschop tambe kier a gana e loto. Un hende ke gana e loto. Un miyon ta un loto ta. Un hende gana un salario un miyon pa aña ta loto pa gana. Pero. Nos a disidí ku nos ke sigui Schiphol, anto di Schiphol a pone komo kondishon ku LNT no ta konta pa nan, pasobra nan ta paga nan hendenan e suma aki. Anto a hasi un eksepshon. Si Minister Cecilia bisa mi, e a pidi Wendrick Cecilia komo Minister di Turismo i di Transporte pa bin un statutair directeur di aeropuerto pa Aruba, un Rubiano tambe. Kende nos ta trece un hende di Schiphol Groep y Aruba ta pone su statutair directeur cu aparentemente 24 ora publike poco tempo caba ta un e CFO actual di aeropuerto. Pero claro bon, e señor tin un salario, e ta un, sa si ta un accountant of e ta un tax lawyer, pero ta un di dos. E ta un ex KPMG, ke men no ta hende sin school. Señor tin un salario, Maneha aeropuerto tremendo, aeropuerto financieramente ta stabil. Gobierno ta pasa e ley di LNT, gobierno di mep e tempo ei, baha su salario cu 30%. Bah'é. Aisha Anthony. Bah'é. Anto awe bo bai sika dje bis'é, ey, señora, Rubiano, nos a baha bo salario, kort'é, pero nos ke pa abo bira director. Anto abo ta responsabel na belasting, na tur ko, abo ta e representante legal di e kompania, di gobièrnu, pero nos ta baha bo salario, pero esun ku ta bin di Hulanda i di Schiphol ta bai gana tres òf kuatro biaha bo salario. Pero abos ta men posishon, klaro si ora ta tum'é, e no ta tum'é. Pero minister Cecilia sigurá ku esei ta un kondishon di dje, el a pidi ministerraad si ta hasi uitzondering pa Schiphol, hasi uitzondering pa Rubiano tambe. Pero ainda e desishon ei no a kai. E úniko ku a sali den Landscourant ta pa e persona ku ta bin di Schiphol for di Hulanda, for di unda ku e ta bin. Mi a papia tambe ku Minister Geoffrey Wever, ku ta e Minister di Finansa. I e ta bisa mi, Patrick, esaki ta un desishon di Ministerraad riba un petishon ku mi a haña di e mesun Mike Eman i Wendrick Cecilia, ken? Pa pone un, pa bin un pa bin un akuerdo ku Schiphol Groep. Ken sin e akuerdo ei, Schiphol Groep no ta keda Aruba. Ke men e ora nos un uitzondering p'e, pero Minister Wever ta bisa mesora, nos a disidí, henter Konseho di Ministro, pa instruí Directie Wetgeving pa hasi un revishon kompleto di henter e pakete di LNT. Dus no solamente di aeropuerto, pero tambe di di waf, di APFA, di Centrale Bank, di Seitar, di tur entidat ku ta resortá bou di gobièrnu di Aruba òf ku ta parti di e lei aki ku ta yama Landsverordening Normering Topinkomens, LNT. Ke men, di akuerdo ku Minister Wever, e e instrukshon a bai kaba pa wetgeving pa nan bai revis'é di tur hende. E otro ministernan mi no a logra kombersá ku nan. Ke men, pasobra esaki ta mas bien algu di finansa, pero tambe manera ku e ta bisa nan ariba, op voordracht van de minister van Financiën en Cultuur, handelende in overeenstemming met het gevoelen van de ministerraad. Ke men, tur hende a tuma e desishon aki, pero awor ta keda kon ta bai atendé ki rubianonan. Pasobra nos tin un persona ku tin un salario di un miyon ochenta i nuebe mil trescientos beintiseis florin i nos tin e restonan ku ta bou di trescientos mil florin awe, pero ku ta haciendo trabou di tur tempu eksitosamente. Tin par di kos ta bai bon na Aruba, pero e salarionan a keda kòrtá. Awor ki nos ta manda puntra mesora nos a kombersá promé ku enfoke ku Minister Gerlin Cruz, e ta partner di e koalishon di gobièrnu i tabata tambe den Konseho di Ministro. Esaki no tin nada di haber ku su kartera komo enseñansa, koninkrijksrelaties, etcetera, pero nos ke puntra bo komo futuro, señora, e desishon aki a kai no di sorpresa, nos a komprendé ku Schiphol Groep a pone komo kondishon ku nan ke un deal ku pa RNT no ta konta pa nan. Pero si e ta fastioso pa nos otro rubianonan, señora. Bon tardi. Un felis tardi Patrick na comunidad di Aruba. Masha masha danki pa e invitacion. Sigur un felis djabièrnè. Un placer pa tei y mas cu claro mi ta kere nos ta inicia di biaha cu un topico hopi al caso. Un topico cu mi ta kere den ultimo añanan ta tin hopi desaroyo. Tog ta toca mi e suerte di tabata miembro di parlamento Durante e tratamento dje lei aki i e preparashon di e lei aki, dus e tempu ei nos tabata tin hopi reunionnan ku a tuma lugá ku tur e organisashonnan kual lo wòrdu regardá bou di e lei ku a pasa e tempu ei. I no ta deskonosí ku mi mes e tempu ei tabata tin hopi tambe preokupashonnan, vooral ora ku nos tabata papia riba e efektonan ku lo tin, asina yamá e trickle down effect, pero tambe. E manera ku a hasi e berekeningennan. Aña pasá ainda mi mes persona, e tempu ei ainda komo miembro di parlamento, a manda un karta e tempu ei na e gobièrnu saliente puntrando kiko ta e stand van zaken di e lei pasobra hopi ta e kompanianan i organisashonnan i personanan ku tabata aserká nos. Pero tambe tabata tin vários desaroyo, no? Tabata tin vários kasonan individual ku a wòrdu lantá den e kaso di e lei aki, por ehèmpel hospital, cual a gana nan caso tambe trouwens. Anto cierto momento nos a haya e contesta na DOEZ, mi ta corda, bisando cu e landsverordening a pasa pero nunca e landsbesluitnan a wordo uitgewerkt. Kiko esey ke men? E landsverordening, e ley ta stipula e kadersnan, e cuadronan cu ta trece e cambio, pero por ehempel si ta para den un articulo cu e maximo di e e compensacion salarial mester ta tal tal bedrag, anto con esaki mester wordo bereken, e landsbesluit mester bin pa splica esaki pa por entregu'e por ehempel na un instancia manera FCCA of tur e instancianan cu ta cay bou di e e capa aki pa nan por sa con nan tin cu bereken pa yega na e norm. Esaki nunca a sosode. Kimen e ley a pasa pero no tabata tin uitwerking di dje. En berdad mi ta scucha Patrick ta menciona ariba desaroyonan di ultimo lunanan. Ta asina cu mi mes na momento cu nos tabata den formacion di gobierno ya caba nos a bisa considerando e casonan cu tin caba, casonan cu a wordo gana caba y considerando e bezwarennan cu nos mes tin como politico tambe na e forma cu e proceso a cana, pero tambe e hecho cu nunca e ley aki a daadwerkelijk haya un uitwerking, nos ta kere cu nos tin cu bay pa revision di esaki. Y mi a mi ta scucha Patrick ta menciona un caso specifico, den e caso aki ami ta Prome Minister y colega Cecilia tawata e dos ministernan si mi no ta ekiboca den e rondanan di negociacion cu cu Triple A. Y na cierto momento, si mi no ta ekiboca, colega Wever tambe tawata parti den un di e gesprekkennan, te unda cu mi ta al tanto di dje. Pero mas cu claro decisionnan ta worde tuma den ministerraad. Nos a tuma e decision den ministerraad cu e ley aki ta worde revisa. E opdracht a worde pidi tambe na DOIZ. Segun mi e ministerraad besluit ta den luna di september. Meimei di sèptèmber e opdracht a wòrdu saká, ke men vooruitlopend riba e kambionan ku lo bin òf e desishonnan ku nos tin ku tuma den parlamento over dje lei aki ya kaba i konsiderando tur e kasonan ku tin kaba ku a wòrdu ganá dor di organisashonnan, na e momento aki nos ta en espera awokinan di DOIZ pa su konseho pa e kambio dje lei. Kon lihé esei lo kana, señora? Na mi pone asina, nos sa i mi ta kere ta bisto e kapasidat, e falta di kapasidat ku nos tin e momento aki. Gobièrnu ta trahando duro pa den e begroting binti binti seis nos hasi algun intento pa atraé hopi mas profeshonal den gobièrnu. Nos tin e momento aki un DWZ ku ta man na kabes ku hopi trabou, hopi trabou òf hopi kambionan ku tin biaha tin ku bin a korto plaso. Dus nos ta spera ku mi no lo bisa por ta promé ku e aña aki finalisá paso kambio di aña ta einan mes, pero mi ta spera si nos a pone hopi prioridat. E desishon di minister a tambe ta spesifiká esaki pa zo snel mogelijk bin ku e konseho i advis ariba e kambionan ku ta wòrdu òf ta pensa ku por proponé ariba esaki naar aanleiding di e kasonan ku tabata tin kaba. Dus mi ta spera den e promé temporada di aña binti binti seis nos por tin un update ariba esaki. Mi ta mira e programa di gobernashon di avp ku Futuro binti binti sinku, binti binti ocho no ta hasi menshon ètòl di LNT. Ta algu ku boso a diskutí den e proseso di formashon entre avp i Futuro? Sí, nos a diskutí esaki ampliamente. Manera mi a bisa, no ta deskonosí e posishon ku nos tabata tene komo polítiko promé ku nos, den mi den mi kaso anto promé ku mi tabata minister kaba, ariba kon e proseso aki a bai, no. I mi ta kere bo a hinka tur hende, esnan ku ta wòrdu afektá pa e lei aki òf lo wòrdu afektá pa e lei aki, bo a hinka nan den un insertidumbre inmenso. Ku pregunta di kiko ta bai pasa, ta apliká pa mi, no ta apliká pa mi, kon mi ta yega na e berekening? Imaginá bo, bo a pasa un lei pero nunka bo a wèrk uit. Ke men un kompania, oke, e lei ta apliká pa mi pero kon mi tin ku bereken e normanan? Mi no sa, pasobra nunka gobièrnu a duna mi e landsbesluit ku ta wèrk uit. I trouwens mi tin e kontestashonnan e tempu ei ainda promé ku, segun mi ta nèt promé ku elekshon, mi tin e kontestashon ainda di e promé minister saliente, pasobra mi a hasi e e pregunta. Kiko a pasa ku e lei? Ba pasa e lei, pero kiko a pasa despues? E lei, kiko, kiko, kon ba werken uit? Nos ta haya pregunta komo e tempu ei komo miembro di parlamento. Pero um, asina nos ta wak tin diferente proceso cu a cana cu leynan na Aruba, no? Um, recientemente den e reunion di parlamento tambe pa locual cu ta um, Hoffa nos a wak um, tambe cu nos a kom achter cu um, cierto momento e laft ultimo cu a pasa no a wordo bekrachtigd nunca. Dus esey tambe mi ta bisa um, ja, um, ta situacionnan cu hopi bes parlamento no ta al tanto di dje y achteraf e conan kita sali na cla. Pero e tin hopi djaber ku transparencia y mi ta kere integridad y honestidad di politico na na pueblo, no? Pasobra un compania manera hospital of un organisacion manera hospital, un compania manera APFA, un ata, mi no ta kere ku bo por como como gobierno bo por hinca nan den tanto duda, den tanto incertidumbre, anto bo mes no ta ni worry pa traha riba ley, bo mes no ta worry pa werken uit, bo no ta na bay bo no ta bay na mesa bek ku nan. Dus nos nos tur ta Ali bisa e traha di biaha riba un revishon djesaki pa nos bai sinta na mesa ku e partnersnan. Oh señor, e tin un pida mi no ta komprendé. E señor ta bisa a a a pidi DOZ pa revisá e lei, esei no ke men ku nan ta bai subié ni bah'é, ta papiando di revis'é. Pero si hasi un uitzondering mesora pa Schiphol, dikon no hinka tur den meun makutu? Sí, mi a komprendé e tempu ei dus kolega Cecilia a presentá e proposishon. Pa Schiphol, mi a comprende cu durante negociacionnan mi ta kere cu un of otro a wordo teni na consideracion pa pa continua cu e e liderazgo di e via Schiphol pa cu airport. Detayes mi no tin, mi no tabata parti di e negociacionnan aki, pero ta mi mes persona a bisa ok, weliswaar bo ke nos ta haci un uitzondering, pero esaki no por bay su so, esaki mester bay orinan di biahe tin bay conta eigenlijk. pa tur hende. Pero zo ver ben je nog niet. Anto ri pa bo no perhudica tampoco e negociacionnan cu tawata tin of mi ta kere yorinan a base dje e proposicion a bin di parti colega Cecilia pa e cambio aki. E ta fastioso si, señor, bo di acuerdo? No, mi no ta kere, mi ta kere ta fastioso cuatro aña caba. No ta awo. E e situacion ki ta inaceptabel. Prome cu e ley a por proponi na parlamento caba e tabata fastioso. E forma cu el a wordo introduci tabata fastioso. E fastioso ta cu yu hende no a haci nada ariba dje. Esey ta e fastioso. Anto awor aki nan, nos como gobierno ta haci un inhaalslag. Pasobra ora cu e ley aki a pasa, si di serio bo a pasa e ley cu e intencion cu e tin cu wordo aplica, bo mester a traha di biaha riba e landsbesluitnan. Pero pa miedo politico, bo no a traha riba e landsbesluitnan. Anto e orinan tur hende keda mane tussen de wal en schip, no? Anto kiko ta bay pasa? E ta aplica pa mi? Kiko mi tin ku konta pa mi? Kiko no ta konta pa mi? No ta tin ningun klaridat despues di esei. Dus e fastioso no ta awor aki en si ultimo dos luna. E fastioso ta e situashon ku nos a hinka nos kompanianan tantu aña i awor aki nan buskando un solushon. Pasobra ta e mesun desishon aki a perhudiká hopi di nos organisashonnan lokalmente. Cuanto por ta kisas organisacion cu kier a busca un director nobo y no a logra, pa motibo djesaki. Ke men of bo ta bisa ok vooruitlopend riba e resultado di e cambio dje ley nos ta cuminsa caba na duna, no ta nos te prome, hues te prome. Hues ya caba duna bo indicacion cu e ley aki unda nos ta bayendo cune. Ke men como gobierno bo tambe tin cu revisa ok bo sa ban cuminsa traha y mustra tambe cu vooruitlopend riba e cambionan cu ta bay bin Nos ta nos ta tuma e desishonnan aki alvast, no? Komo miembro di parlamento e tempu ei di binti binti un pa binti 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 kuater binti sinku, señor ta kòrda kiko tabata e konsideransnan di e gobièrnu saliente di Evelyn Wever-Croes i Xiomara Maduro pa a bin ku e lei aki? Ta un kondishon bèrdat di Hulanda ta mará na covid na unda unda e koki a bin komo un kondishon? Esei nos a wòrdu bisá. Mi ta kòrda tempu. Covid. Sí, ku Hulanda ta eksihí. E LNT. Esei nos a wòrdu bisá, mi ta mi ta kòrda hopi kla den parlamento, nos a tene reunion ku hopi organisashon, nos a tene komissievergaderingen i mi ta kòrda bon kla ku ta ta keda bisa ku Hulanda a eksihí e lei aki na e forma aki i ku no no tin otro opshon. Pero ya, ta trese mi hopi den duda pasobra ta skonde tras di saya di Hulanda kontinuamente ku ta Hulanda eksihí esei, Hulanda eksihí esaya, pero awor aki nan mes nos wak e desaroyo pa ku Rijkswet, Hulanda no eksihí nada, ta vrijblijvend e tabata ta ku bo a disidí ku bo ta sigui ku Rijkswet, pasobra bo a sera un leenovereenkomst, un akuerdo di fiansa, Hulanda bisa bo tende, mi ta fia bo na 6.9, anto bo ta bari e Rijkswet fei mesa, lag'é, no ta, nos no ta introdusí niun Rijkswet mas, bo ta keda paga 6.9% di rente riba bo leninan 20, 30 aña mes si bo ke, Pero ta e mesun prome minister saliente a bai bek Hulanda bisa epa, m'a tende ku por ta boso ta willing pa presta mi plaka mas na un rente mas abou, awor mi ta willing pa papia di Rijkswet atrobe. I te ku el a firma un bestuurlijk akkoord. Ke men hopi bes nos a wòrdu bisá den pasado bèrdat den parlamento ku ta Hulanda esaki, Hulanda esaya, pero hopi desishon ta resultá awor aki nan ku ta di nan mes e tabata ta. Dus mi no tabata parti di e proseso ei ariba bestuurlijk niveau e tempu ei. Pero ta situacionnan fastioso cu mester solucion si, no? Ami ta kere ta inaceptabel cu tanto aña nos a wak e ley aki keda colga sin ningun sin ningun nada, sin no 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 a no ta tin ningun desaroyo despues di esey. Dus awor aki nan por fin como gobierno nos a bisa no, nos no ta bay acepta cu esaki ta keda asina. Si mi no ta ekiboká ya kaba na e aña aki, na zomer, ya kaba kompanianan mester a entregá sierto relatonan riba e lei aki. Nada dje esei un por sosodé pasobra ni e berekeningennan tabata tin pa apliká, ni ni konosementu detayá nan tabata tin kon pa apliká e lei aki na nan kompania. Bo no por laga kompanianan den insertidumbre n'e forma ei. I p'esei bo ta wak tambe un manera un hospital, un APFA, nan tur a tuma pasonan riba nan mes. Bisa wèl si gobièrnu no ta no ta na mi klaridat, si gobièrnu no por pone mi den e lista di uitzondering, yori mi mes ta bai korte e ora ei nan ta laga hues dikta. Dus e realidat ta tambe nos warda riba DWZ, mi ta spera ku e ta wòrdu entregá a korto plaso, pero e riesgo ta tambe ku bo ta sigui perhudiká bo kompanianan tanten, no? I esei ta loke ku bo no kier tampoko. Bo kier wak kontinuidat, bo kier wak vooral kompanianan ku na e momento aki ta den desaroyo grandi, invershonnan grandi, bo no kier perhudiká nan mas aun pa motibu di un lei ku gobièrnu eigenlijk a faya último tres kuatro añanan, no? Ya. Señora, mi ta echt kere ku mi telefon ta birando loko kinan, pero eh, mi ta spera ku um, den e siguiente dianan lo mira kiko por hunto ku minister Geoffrey Wever i henter conseho di minister mira adelantando na e revisión aki kiko por hasi mientras tanto, paso eh, mi no por kaba di expresa cu mi ta kere cu pa nos localnan esaki tabata un wanta basta bon den cara y y nos a bay bek, berdad Evelyn Wever Croes Xiomara Maduro bin cune pero awor kinan ta bisa bo pero ta abo ta gobierno bo. Sí, corecto y pesey nos a tuma accion no. Pero e accion cu boso tuma ta haci un uitzondering pa un. Sí, e pe bon esey mi ta kere lo ta bon pa invita colega Cecilia y Mempreas cu nan tur dos a hiba e dialogonan tambe inhoudelijk y detaya. Kisas ta bon pa nan tambe duna nan nan splika di nan banda kon ya kon e negosiashonnan aki a bai. Lokual ku ami por garantisá si ku na momento ku e proposishon a bin mi a bisa e no ta bai pa un so e mester bai pa tur. Anto yori nan e lei tin ku wòrdu kambiá i nar aanleiding djesei di biaha mi ta pidi tambe yori nan pa hasi un petishon per direkto pa DWZ hasi e kambio dje lei i esei nos a komo gobièrnu nos a bisa si nos ta hasié di biaha i el a bai di biaha. Ta sinti ku koalitie breed tin un un interes pa regla ku e RNT si? Full, full koalishon, si. Full koalishon, nos tur ta para ku e situashon no por keda asina. Esei si mi ta, esei si mi por konfirmá. Nos ta bai keda pendiente p'esei. Mi ta hopi kontento señora Teves, mi tin yen di pregunta pa señora. Mi ta kuminsá papia di deporte un rato, por menos bai ku enseñansa etcetera. Den deporte loke a pasa ultimo, futbòl na Aruba paralisá pa un siman mi ta kere, pa motibu di Luz tur asina den un veld. Ta kòrda ku e gobièrnu anterior a papia di miyones, invershon, ku FIFA, ku ken. Kiko a pasa, minister? Sí, nos tin en bèrdat, laga mi kuminsá ku e bon notisia ta ku futbòl ta sigui mañan na Guillermo Prospero Trinidad, no na e manera ku nos ta deseá, pasobra laga mi kuminsá na klarifiká Guillermo Prospero Trinidad ora ku nos nos no a haña koperashon na promé instante di un projectleider, laga mi yama e spirito, ku pasobra niun hende no a tuma responsabilidat over pa bin sinta serka mi anto bisa mi tende ami ta kargando e proyekto aki, ami por splika minister ku te akinan nos a yega i esaki ta e trabounan ku falta. Mi no a haña koperashon whatsoever, sí mi a haña indikashon di tur partido ku a traha den e luga. Imaginá ku mi ministerio mester a sali bai en buska di kontakto di ken a hasi sierto trabounan, anto via a via asina poko poko nos por a. Konkluí kiko tur tabata pasando. Tur hende tabata referí si na personanan spesífiko ku tabata projectleiders òf trekkers, pero esnan mes ku tabata hasié ora ku nos ta yama nan pa reunion, no, no, nos no sa si sierto kosnan, nos tabata betrokken, pero no ku nos tabata esunnan enkargá. En fin, esei a pone si ku na sierto momento m'a tuma un desishon. Tur hende sa tambe ku Guillermo Prospero Trinidad tambe ta un dje fasilidatnan ku ta wòrdu manehá bou di ouspisiu di Stichting FFD. Fundashon Fasilidatnan pa Deportivo i mi no a risibí e tempu ei hopi duidelijkheid di parti nan tampoko, anto mi a tuma e desishon di tuma e maneho over komo gobièrnu. Gobièrnu ta eigenlijk doño, e maneho ta den nan man, anto mi bisa no, Land Aruba ta tum'el mientras tanto i bij deze tambe ora nan mi ta tuma e liderazgo di di project anto ku nos ta bai finalisá lo nesesario. Mester a bai inventarisá. Kiko tur falta? Kiko no a kaba? Sierto materialnan tabata falta, tin ku tabata tei kaba. Ken a hasi trabou? Kon esaki ta bai a base di e requirements-nan? Pasobra si bo ta pone por ehèmpel un atletiekbaan, falta un pida, dikon e falta? Tin algu fout? Dus tur tur esaki mester a wòrdu hasi di nobo. I e reto dje proyekto tabata ta ku tabatin hopi kontratista, hopi. Dus no ta un hende a tuma e liderazgo dje proyekto. Ke men p'e pida aki un hende hasi un trabou, p'e otro pida un otro hende hasi un trabou. Ke men e no tabata un proyekto kompleto. E no tabata ku bo a besteed uit, anto bo tin tur kos hinká den man di un hende, anto e hende ei mester bisa bo kon ta bayendo. Sierto momento e orinan nos a bisa ku nos ta bai hasi tur kos den fases. Na mei nos a manda un karta pa AVB i Federashon di Atletismo. Na augustus nos a bolbe manda nan un karta, dus durante e temporada ei nos tabatin vários reunion ku nan. Nos a informá nan ku nos ta bai purba hasi nos máksimo esfuerso pa e trabounan ku a keda falta pa atletismo prinsipalmente, pasobra futbòl tabata relativamente kla. Nos ta bai finalisá esakinan na meimei di, dus mitá di novèmber. Anto e sorpresanan a bin despues. E sorpresanan a bin ora ku sierto momento durante e inspekshon di e fasilidat nos a kòm achter ku e tribune banda di pariba, dus e banda di Nagico, mi no ta papiando esun Dus e ban, bo tin banda pa zuid y bo tin banda eigenlijk pa nort. Ora cu nos a, ja, nos a kom achter cu e tribune eigenlijk no a wordo renoba. Ke men bou di e tribune tur beton ta kibra, cual ta hopi peligroso. Bo no mag di eigenlijk laga personanan subi sinta ei riba. Pero nan a ferfe si, no? Dus nan a ferfe, pone un tipo di seal riba dje ke men si bo wak e tribune di pafó, e ta mustra den bon condicion. Pero despues kòrtico a bin un storting di den e kleedkamer pafó, a bin un storting den e toren pafó, betonnan a kuminsá kai. Anto nos a bisa nan, no, wak, nos no ke stroba e desaroyo di deporte, nos ta bai kaba ku e fase uno, pero e ful e proyekto no por wòrdu opgeleverd, esei ta bai bira un fase dos. Ke men awor aki nan oplevering di fase un bo por bisa ta den su ta finalisando, mañan tin futbòl den Guillermo Prospero Trinidad, pero e trabounan ta bai kontinuá. Entonces nos ta bai sera e tribune, nos ta bai sera tur e áreanan unda ku tin konstrukshon. E reto den konstrukshon ta ku e kontratista ta bisa bo, ami ta ora ku ami kuminsá traha mi ta responsabel pa e job site. Anto si bo tin un fasilidat ku henter dia hende ta drenta sali, Kiko ku bai fout? Kiko ku bo pèrdè? Kontratista ta pone e bo bisa bo tende, ami no ta para responsabel pa esaki, pasobra ami a bisa bo ora ku ami ta on the job, ami ta esun ku ta handle e e área. Dus esei ta e reto, no? Pasobra si bo no habri fasilidat tambe e ta bai ten kosto di deporte. Pero awor akinan nos a yega na un akuerdo ku AVB i atletismo, pero esei ta relatá bèk na e pregunta di e retonan ku nos tin ku nos fasilidatnan. Frans Figaroa, Mi a aprobá na yüni, si mi no ta ekiboká e tabata ta e último, mi a aprobá pa na aña binti 26 nos bai kambia e turf di Frans Figaroa. Pero esei no ta kita ni pone ku mi ta hopi preokupá ku maneho di nos fasilidatnan en su den su totalidat. I no ta pa por nada den e promé dos simannan di responsabilidat komo minister, Mi a tuma un desishon pa hasi un audit general, liderá dor di Aruba i Kòrsou, di un kompania di Kòrsou, ta bezig ku un audit den Stichting FFD. Mi ta kere despues 20 aña ku e tempu ei gobièrnu a tuma e desishon di trese sierto struktura den deporte, un evaluashon debido nunka a tuma lugá. Mi a enkontrá un rapòrt si den di 2018 ariba e situashon di fasilidatnan na Aruba, ku ya, e Dos minister tabata tin prome ku mi, dus raport ta di 2018, niun hende no a no a duna kaso i esei a pone ku shete ocho aña despues e fasilidatnan ta den pió kondishon. Sí via Loto pa Deporte tabata tin sierto desaroyonan, tin vèltnan ku a haya lus i awor aki nan ainda nos ta bezig ku e siguiente dos vèltnan. Esaki ta un proyekto ku Loto ta karga den kolaborashon klaro ku e maneho di gobièrnu. I mi a bisa tambe, loke ku ta bon mi ta kontinuá kuné. E tabata un proyekto kanando i mi ta sigui kuné. Mi mester a tuma desishon riba e último tres vèltnan awor akinan kual ta RCA, River Plate i Nacional. Nacional a keda kla, awor kinan nos ta bezig ku River Plate i RCA. I e turf, e proyekto di turf tambe ta kanando. Dus FIFA a bin luna pasá, nan a bin tuma hasi opname i awor ki FIFA mes ta bezig ta trèk e aanbesteding. Dus e aanbestedingnan aki huntu ku AVB i FIFA ta bai tuma lugá i esei ta nifiká ku den e añanan benidero ta bai tin shete vèlt den barionan di turf, ku ta turfnan grandi. Pero komo gobièrnu mi tin un desishonnan grandi pa bai tuma. Mi e rapòrt ta keda kla e luna aki i mi ta bai parlamento ku esaki den tur transparensia pa nos bai disidí ariba maneho di e futuro maneho di nos fasilidatnan deportivo. Nos no por mantené e situashon manera ke ta. Mi ta komprendé ku Tabata tin problema ku e lusnan, aparentemente ku e trafhuis tin problema, pero ta resultá ku e por a wòrdu remplasá. Anto yori mi pregunta ta e stichting ku ta manehá dikon e no a remplas'é. Anto yori imaginá komo minister bo ta haya bo ta ya hasi preguntanan ku eigenlijk bo stichtingennan ta enkargá. Mi no tin responsabilidat pa bai micromanage nada, pero den e kaso aki mi ta responsabel pa e desaroyo general di deporte na Aruba. I ya, tin hopi, tin hopi situashonnan ku mi ta preokupá, pero ku nos ta trahando riba nan sí. I fasilidatnan ta un, pero esei no ta kita ni pone ku alabes tambe den presupuesto binti 26 nos tin proyektonan planifiká i ku tur kos bai bon ku nos aprobá e begroting aki, tin kosnan bunita na kaminda pa Aruba tambe. Señora, si mi comprende bon, bai bek na kuminsamentu di e kombersashon ora bo puntra riba futbòl, i ku no ta por a haña un projectleider, un projecttrekker, etcetera. Mi mester komprendé ku hopi di trabounan aki tabata sosodé for di ministerio yori? Tur I no trabou. FFD? Praktikamente tur trabou a sosodé vanuit ministerio ku koperashon di Lotto. Anto a base dje esei mes ya mi mi tabata tin e difikultat. FFD tambe a hunga un ròl sí. I sierto momento mi a pidi nan durante reunion tambe pa nan mi mas klaridat kiko kiko tabata nan ròl den e kaso aki. Si abo ta beheerder di e fasilidat, bo por bisa mi ku bo no sa nada dje proyekto. Ta abo ta beheer e fasilidat ke men bo mester por tabata parti dje reunionnan. Mayoria kos ku mi ami a enkontrá den mi ministerio hopi bes Tur cosa ta wordo maneha directo vanuit e ministerio y organisacionnan no ta ta wordo betrokken. Y esey ta ta haci ele mas complica. Y pa motibo ey mes, pasobra cierto momento tambe e bestuur di FFD ta ta bisa mi algo y e trahadonan tabata tuma contacto y bisa algo otro. Y mi no tabata, mi cierto momento pesey mi a tuma e decision cu mi ta tuma e maneho den mi man pa mi por caba cu e lugar. Paso si no mi lo a keda asina entre partidonan y mi no lo a finalisa e proyecto tampoco. Pero hopi placa bay pa renoba y si no ta cla e ora unda e placa verdamp. Mi e proyecto aki wordo carga door di Lotto practicamente completo. Lotto a duna mi indicacion cu na inicio nan a primira 2.5 miyon pero cu calculacion ta dunando cu nan ta kere nan a yega shete. Kiko? Pero nos tin ku bai awor aki nan, ya, nos tin ku bai poko poko tuma e detayesnan di esaki. Mi preokupashon awor aki mas tantu ta pa finalisá, pa kaba e lugá pa e por gewoon wòrdu usá trankil. Tin hopi kosnan ku a keda afó, por ehèmpel e mediaruimte no a wòrdu meegenomen, e gym no a wòrdu meegenomen den e proyekto. Dus esaki, ayera toevallig den reunion mi a pidi pa e projectleider neem mee e gym tambe den dje. E media ruimte tambe, pasobra wak si bo ta host Concacaf, si bo ta host weganan internacional, bo mester un media ruimte. Claro. Cada bes bo tin cu instala e stelagenan, pone cameranan, esey asina un stadion, anto bo no tin un media ruimte up to par. Pero, ya, mi ta, mi ta Pone énfasis awor aki nan promé p'e fasilidat t'ei. Dus awor aki nan falta, por ehèmpel, riba e atletiekbaan falta algun kos chikitu, mayoria kos a wòrdu poní. E screen entre ayera, awe i mañan, i mi ta kere den wikènt, nan ta bezig ta instalá e scoring board. Um, esey tambe ora cu nos a drenta, por ehempel, a resulta cu e structura cu mester want'é no ta e structura corecto cu a bin cune, dus a order algo cu no por cargu'é. Dus e ora ei awor aki nan mester a inventarisa si e structura actual mes lo por carga e screennan. Dus tur e trabounan aki mester a wordo, ya, mester a wordo haci. Y esey ta loke cu mi a bisa, si ami a djis laga e luga habri di mei pa awo, bo no ta keda cla. Paso tur dia bo tin actividad deportivo ei den. Ke men ki ora hende lo traha? E trabounan ta di seis pa ocho atardi, bo no ta keda cla nunca. Dus mi mester a tuma un decision, pero awor aki nan cu nos ta zover, futbol por haci uso di dje, mañan tin wega, pero haci uso di dje cu cierto exigencianan di parti nos, pasobra e tribune, tin un tribune cu no por wordo usa, e kleedkamer pafó no por wordo usa, e toren no por wordo usa ainda. Pero nos a bay den bon cooperacion, AVB tambe ta comprende, nan ta bezig, nan tambe a wak kico tur a sosode cu tempo. Wak, na Aruba politica, ministernan ta, e ta cosmetico, no? Pasobra ami mes mi ta corda mi a bay stadion ora tabata tin, ya, eigenlijk un semi-apertura prome cu mi a drenta como minister. Bo drenta, bo wak rond, mustra bunita, mustra bon, mustra cu e proyecto aki ta cla. Pero ora cu bo wak, ora cu bo cuminsa wak e realidadnan, ayer toevallig mi ta tin nan un rato atardi, anto ta tin un persona bin papia cu mi cu ta constante y den el a bisa mi minister, no kere cu ta fase twee cu drie so bo tin, bo tin fase twee, bo tin fase drie, bo tin fase vier y vijf tambe, pasobra tur dia mi ta kiden mi ta bezig ta wak un otro cos mas. Dus, ya, e ta, e ta, e ta preocupante pasobra nos ta papiando di inversionnan di placa di comunidad, ta placa di gobierno y placa di loto, ta, ta placa di pueblo, y mi ta kere nos mester ta hopi mas responsabel cu esaki y ora cu mi wak Cuanto federacion ta boga pa pa asistencia financiero, esey tambe ta un discusion cu mi ta bay hiba awor akinan, e reparticion di fondonan di Lotto. E ta bay via SSA? Si, dus Lotto ta duna SSA tanto miyon pa aña, anto SSA ta encarga pa reparti den e federacionnan, dus e federacionnan mester haci un peticion tur aña prome cu 31 di october pa nan por haya nan fondonan. Pero un ehempel, nos a papia un rato pasá di Guillermo, si Guillermo a kosta bo shete mion, ke men bo tin plaka, tòg? Dus eri nos por repartí e plaka ei den un otro forma tambe den deporte. Bo ta bisa mi ta planifiká ku kada aña mi ta invertí tantu den infrastruktura, anto e resto mi ta mand'el pa deporte, mi ta mand'el pa e federashonnan. Dus tin hopi pensamentu ku mi tin ku nos mester restrukturá e repartishon di fondo den deporte I esei mester bai man den man ku kapasitashon tambe di e bestuurdersnan den nos den nos klupnan deportivo, pero alabes e invershonnan di fasilidat ta indispensabel. Por esei mi ta kere komunidat no mester tin ningun duda den dje. E lo tabata un momento pa prensa, pero mi sa ki tambe ta un momento di prensa, mi por anunsiá ku pronto ta bai sali un aanbesteding tambe pa renobashon di pa kuminsá sinku mini turf voetbalvelden den nos barionan. Den pa renobá nan, pero tambe pa pa bin ku algun mas. Dus esei tambe ta algo ku lo bira públikamente i kompanianan lo por partisipá pa den e aanbesteding aki. Dus nos ta bai kuminsá ku nos fasenan di renovashon den barionan deportivamente i tambe manera ku tur hende sa nos ta den preparashon tambe pa beisbòl. Nos a firma un pa nos host e Regional Championship di Little League na binti 27, kual ta eksigí di nos pa binti 26 pa nos tin fasilidatnan kla. Ku. E traha un nobo? Nos a haya raport di Hulanda hunto ku nos representantenan lokal. Awor aki nan nos ta bai instituí un technische werkgroep ku ta bai kuminsá planifiká. E raport ta pidi òf ta pidi, ta sugerí pa nos hasi un bodemonderzoek atrobe na Pos Chikito pa nos finalisá Pos Chikito kompleto. Esei nos ta bai hasi tambe i despues tambe e ta hasi un sugerensia pa un otro vèlt mas pero den un no kostoso, pero tòg simpel, bunita i riba e standaardnan di Little League. Nos ta bai wak si e finansas ta yega pa esei tambe. Mi tin partnersnan tambe den e área di deporte, de klupnan, organisashonnan, peloteronan aktualmente ku ta firmá pa MLB, ku ta, mi ta den diálogo ku nan. Nan tin interes pa desaroyonan deportivo den fasilidatnan na Aruba. E Little League Ballpark na Dakota ta un opshon? Nos ex a Little League Ballpark. Sí, nos a neem mee. E ta, e ta pintá den e rapport tambe, kiko e por bira i kon e por bira. Souiso, ja, na Hulanda nan ta hopi den e regelsnan, no? Dus, por ehèmpel, si bo ke pone un vèlt, e mester ta tanto meter leu di sierto gebou pa bala no dal. Ami ta hasi wega, pasobra ora ku nan ta ta papia di tur e leinan estrikto, mi keda E balanan kia hopi aña kaba nan a kibra bentana ku dak. Mi no sa kon hopi bisiñanan ta bai rabia awo. Pero um, nos tin ku mantene nos mes klaro si na e reglanan spesífiko tékniko di deporte òf di beisbòl. Um, si e tin un diseño um, ku ta inkluí tambe un mogelijk un vèlt einan bèk. Um, dus Awor aki nan ku e technische werkgroep nos ta bai nos ta bai ta tratando esaki i esaki ta los di e otro veldnan rond di Aruba ku tambe mester di nos steun no. Nos a hasi resien por ehèmpel nos a duna asistensia na un veld souiso nos a bin ku un plan di tur siman nos ta hasi veldnan limpi ku grader. Esei kaba ta duna un alivio inmenso na nos organisashonnan, pasobra si bo tin ku paga un grader òf e mashinnan grandi pa bin hasi bo vèlt limpi einan kaba sigur ta un 5000 florin. Dependé si bo haya el sponsor por ta bo tin suerte, pero si no bo tin ku paga hopi. Toevallig resien nos a renobá un tribune di un vèlt, nos a yuda un ke otro vèlt tambe ku tabata tin mester ya tin ya nos ta yudando tur un vèlt ku nos por ku material pa fèrf, pa kambio di dak, pa kosnan asina. Mi kier y mi mi anhelo ta asi cu nos por pone un capital cu nos por djis keda duna ondersteuning necesario na na tur organisacion cu tin mester. Nos ta bay nos ta bay wak desaroyonan grandi pa natacion tambe nos tin un proyecto den pipeline. Mi ta spera cu nos por keda cla pronto cu nos por haci un anuncio grandi pasobra esey tambe ta bay bira algo hopi bunita pa Aruba. E piscina olimpico na Sabanita ta cay bou di FFD? No. Esei ta un otro stichting ku ta manehá rinan e Pisina Olímpiko i Community Pool San Nicolas. Community Pool San Nicolas tambe tin hopi nesesidat. Toevallig nos ta bezig awor akinan ku begroting pa pa realoká un fondo ku no a bai bon, e proseso no a wòrdu finalisá mi ta kere dor di kambio di gobièrnu tabata tin falta di komunikashon pa nos remplasá e pòmp di e pisina na San Nicolas pero tambe e fasilidat mes tambe tin mester di invershon. Y pa cu Piscina Olimpico Savaneta, esey mes ta un proyecto cu probablemente nos ta bay anuncia pronto. Expansion y tambe drecha locual cu nos por drecha den fasesnan den e temporada nos dilanti. Señora no haña keho di Sabaneta, di un mayor a bin si caminda den siman bisa mi cu su yu ta tin hopi doló, el a bai dentista y ora el a yega dentista, dentista bisa, ah abo tambe bo ta bai bo ta landa na Sabaneta? A resulta cu varios mucha a bin cu keho of cu mi no sa si ta chlor of algo pero ta si lo ta algo. Den un reunion por ta dos luna pasa nos a papia over di e calidad di awa anto testingnan a wordo haci pero segun testingnan e awa ta e resultado ta sali E ta bon. bon. Dus e esakinan ta wordo haci regularmente pero nos a haya cierto preguntanan cu a pone cu nos a haci e pregunta na e stichting tambe van kico ta e stand van zaken. Pero no, e ta puntonan cu importante nos tin cu neem mee y cu nos por bolbe sinta cu e stichting na mesa y garantisa cu e testnan ta keda wordo haci continuamente. Ora minister a asumi e funcion aki di minister di deporte, dado momento algun suspension a cay, nos a scucha di investigacion. Esaki nan ta andando? Si. Sí, tin investigacion bon, locual cu tabata den mi man, ya, y locual cu ta den mi man y locual cu ta den otro instancia na man, esey ami no tin, mi no sa, esey mi no por papia riba dje. Pero locual cu ta den mi man sí mi por garantisa cu mi ta atende cune. Tin investigacionnan forensico den e den e instancianan mes? Bon, mi mi no por bisa, no, mi no sa kiko e kiko e kiko nan ta bezig kuné na e momento aki. Entonces, pero ku tin kosnan ku no ta korekto, esei mi ta kere ku administrativamente den parti desishon, maneho, tin kosnan preokupante. Señora, si kambio den e Esnan kuminsá supervisá e pòchi plakanan aki, por ehèmpel na SSA, na Fundashon Lotto pa Deporte, etcetera? Nos a hasi, mi ta kere tur hende sa òf a tuma nota, esnan ku tin medionan sosial. Nos a publica e vacaturanan aki recien, nos a haci un peticion, un yamada publicamente pa solicita pa solicitantenan y nos a haya bastante. Ayer nos ta tin varios gesprek, siman cu ta bin nos tin mas gesprek Pa bord of pa Pa traha? diferente bord. Ok. Pa diferente bord, si. Pa di momento aki mi tin pa Lotto, SSA, FFD, dus diferente bord cu lo haya nan representante nobo di gobierno. Pero nos a bisa cu diferente cu otro gobiernonan Cu ta pone hende politicamente? No, ami a bisa no. Nos ta bay haciele transparentemente. Pero tin e transparencia aki, señora tin un schetsprofiel? Si. Porque un jurista, No, un kiko, nos a ponele, accountant? si. Un, tur tin schetsprofiel, of eigenlijk, ja, Lotto tin, SSA tin. Pero si, nos a specificamente hendenan cu e conocemento financiero, huridico y claro, un conocemento tambe di Deportivo, deporte. claro. Si, si. Señora, masha danki pa bo bishita awe djabièrnè. No bai largo, bai rondó y no lubida unda nos entrevista cuminsa, please. No, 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 sigur cu no. Y ya, manera cu mi a comparti un rato pasa, ami tawata un di nan cu a vocifera di biaha cu e tin cu conta pa tur, dus nos tin cu tuma e decision y e decision a worde tuma di biaha y e ta canando su caminda. Dus mi ta kere no ta desconoci den e veld tambe cu ami desde cu mi ta miembro di parlamento mi tawata tin mi preocupacionnan y awor aki nan mi ta den un responsabilidad di maneho ministerial mi por tuma decision tambe. Den parlamento nos a boga hopi pero Urgi, nos a urgi den tur moshon. forma pero cos no a bay manera cu a desea e tempo ey. Mi ta un mi ta haya un lastima si cu nos a laga e koki tarda asina hopi aña y cu el a e tawata tin su consecuencianan na varios forma pa pa esnan concerni y esaki mi ta kere no ta algo cu nos por mantene n'e forma aki mas dus cu pronto nos por ya tin mas claridad y haci cambionan necesario ariba esaki. Hopi hopi danki señora. Bon fin di siman. Danki igualmente na comunidad di Aruba tambe. Un bon fin di siman. Laga mi ban poco poco pero tambe un cos mi tin cu comparti, mi ta hopi orguyoso di mi comunidad. Mi ta hopi activo deportivamente of ora mi ta bay den veld di enseñansa. Nos tin hopi cosnan bunita ta pasa na Aruba. Hopi biaha nos ta papia di nos retonan, nos nos ya cosnan cu no ta bay bon pero mi wak tambe cuanto cos bon ta canando na nos pais y danki na e comunidad mes, na organisacion, cu ayudo di gobierno tambe, mi ta mi ta hopi contento y gradecido tur dia cu mi por haci e trabao aki pa pais Aruba. Ta Minister Gerlin Croes e ta encarga cu enseñansa, deporte, relacionnan den Reino, etc. E hubentud e ta hunto cu nos rato awe djabièrnè pa comparti algun informacion riba nos invitacion riba algun tema specifico. Pero cu un or mas 38 minuut mi ta duna e pase tin basta rato wardando riba mi na Neiva, Colombia. Spiti nan pa diferente eventonan deportivo tuma lugar cu varios Rubiano presente. Conta nos hermano. E microfoon ta di bo. Aruba nos ta bibo y directo aki for di Neiva, Huila, caminda cu mañan ta bay tin competencia y caminda cu Aruba ta, caminda cu Corsou ta, binticuatro ora tambe ta. Y aki nos ta na e momentonan aki na un area di deporte unda cu tin pisamento, midimento, tur esey ta tumando lugar awe preparando p'e dia di mañan. Kaminda atletanan di diferente parti di mundu, entre otro di Aruba i Kòrsou, lo bai tei. Jermaine ta un di nos partisipantenan di Aruba. Jermaine, ku a bai? Kon e preparashon ta? Kiko a trèk bo pa bin einan? Bon dia Rispit, danki pa entrevista. Si wak, ami tin hopi aña ta kompetí, anto di mes Giovanni Classic ta un di Aruba, anto di mes nos tin ku representá Aruba, dus nos disidí bin Aruba. Mi a kompetí na Paraguay na yüli. Anto di mes mi a keda den training pa mi bai competi pa wor aki na Giovanni Classic. Bon prepara bo taba prepara? Si claro, claro, no ta hopi bon prepara. Esaki ta e e mas largo ku mi a bai den preparacion, diesun luna pa bo bisa den preparacion, dus e ta hopi duro. Pura pa caba bai come hamburger pa caba. Wel exito ruman, mañana nos ta ei ku boso. Hopi danki, a spera di wak boso nan. Alright. Quentin ta un atleta di Kòrsou. E ta hunto ku nos den momentonan aki i e ta bai konta nos un tiki tambe riba su preparashon i su interes pa bin aki te Colombia, den un pueblo. Un ora leu den un avion for di Bogotá pa asina partisipá. Kon prepará bo ta, ruman? Bon, ami ta sumamente prepará. Mi nòmber ta Quentin Trotman, mi ta representando Kòrsou. Bon, e preparashonnan tabata ta intens. Bo mes sa e dieet, keseinan, e trainingnan hopi intens, pero nos ta kinan na Neiva, Colombia pa nos representá nos dushi isla Kòrsou. Ki dia bo a yega? Ami a yega djamars i asina mes bo mes sa pa klimatisá, kustumbrá ku e weer keseinan, anto tin mantené nos trainingnan on top pa nos por kompetí mañan e ora ei. Kiko ta pasa awe despues ku bo a pisa? Awe, segun bo a pisa, nos a hasi inschrijving, kesei nos a pisa, nos a kue midí tambe, hasi inschrijving, hasi pagonan, anto awor ke nos ta kla pa mañan e ora ei. Kiko e deporte ki ta nifiká pa bo? Hopi, hopi. E deporte ki ta nifiká hopi. Mi tin dos aña awor aki den e deporte ki mi a kuminsá na Kòrsou. Esaki ta un chèns pa mi ku mi a bin internashonal awor aki, anto asina nos por sigui den e deporte e ora ei. Engrandesé tambe na Kòrsou i worldwide e ora ei. Danki, éksito. Danki, danki, danki. Hopi danki. Ta un di e personanan di Kòrsou ku tambe ta presente pa saka kara di nos islanan di Karibe Hulandes aki na Neiva, na Huila, kaminda tin un kompetensia den djasabra awo, esta mañan, i nos ta bibi direkto aki pa informá bo riba esaki. Esei ta informashon prosedente for di Neiva, Colombia. Ki rato nos ta bai bek seka speed ku mas informashon, mas kombersashon di e enkuentronan deportivo. Aruba, Kòrsou ta presente na Colombia. Pero entre tanto, mi amigo Godfried Adam tambe ta wardando fe basta rato inda na Amsterdam, Hulanda. Godfried, mi mester a disidí entre abo of minister Gerlin Cruz. Anto mi sa dikon, pero e desishon a kai ki banda. Pero Godfrey, danki pa bo pasenshi. Konta nos, kon e preparashonnan, ki ta e ultimo informashonnan pa loke ta formashon di gobièrnu ei banda si ka bon? Na prome lugar no preocupa bo ora señora Gerlin Cruz mester haci acto di presencia, acte de presence, ayina na studio. E ta esun ku ta bai dilanti i tin tur priority pa por hasi uso di e microfono aki. Ami keda para den rei trankilmente esaki aki, anto mi a kaba di kaba di kushiná i traha mi shirts. Bo komo ne? Mi a kaba di traha mi shirts Ta su tambe. dia, ta su dia, ruman. Sí, pa loke ta desaroyonan mi amigo ruman, manera mi a informá kaba ayera, nos tabata tini, mi ta bisa tabata tini dos informador, akinan bo tin verkenner, informador, despues ta bira formador, nan a haña tres siman pa nan atendé un ku un formashon aki, manera mi a duna spliká ayera kaba, e ta kanando di un forma ku hopi blokada den dje, hopi blokada ku nos no sa awor aki kiko bo por antisipá den e kaminata aki ku por yega na un gobierno, pero ta parse cu un Jan Bravo sali for di den mondi y ta klap man, y ta bati man tras di e dos formadornan aki, e informadornan mihor dicho, y awe den oranan di tramerdia, señor Hans Wijers di D 66, kende ta un dje di e di dos formador, informador, hunto cu señor Simbram Buma a dicidi tuma su retiro. Awor dicon el a ñe obligadamente ta tuma su retiro? Debi na e hecho cu el a comete dos infraccion. E prome infraccion tabata ta cu a bin sali na cla a base di informacionnan di NRC Handelsblad, e ki men di un investigacion periodistico, cu e anochi durante di of Den tratamentu, den formashon akinane el a laga di sa ku señora, su su nòmber ta bole kai trobe, Dylan Yesuldes, ta un mentirosa. Esaki no a kai den bon tera den gobernashon i den esnan ku ta pará kla pa drenta den gobernashon tampoko i a bini for di ayera mainta krítika den su direkshon. E ora e ta un periodista di e plataforma di, pardon, di un plataforma di media aki na Hulanda a disidí di tuma enkargo òf karga e responsabilidat aki pa señor Wijers. El a bisa e ta sintá banda señor Wijers, señor Wijers ningun momento so no a usa e palabranan aki di leugenaar, esta mentirosa, pero ta el a wòrdu mal interpretá pero ta e a bisa algu den sentido ei. Un periodista, Eric Smit, el a sali na defensa señor Wijers. Esei tabata ta den a transcuri ayera. Despues, señor Weyers a dicidi di pone un persconferentie p'e duna clarificacion di loke a sosode durante di un persconferentie caminda riba e podium ei e periodista tabata hunto cu nele como moderador. Ora cu el a bay duna e e rueda di prensa ayera den oranan laat di atardi den anochi, Mesun NRC Handelsblad, un representante na un periodista tabata sintá einan, ora el a kaba di konta su historia ke no usa e palabra leugenaar nunka i a pidi su diskulpa, e periodista a bisa, Pero nos tin prueba si i nos haña un app di bo. kaminda bo ta difamá anto bo ta papia palabranan mas denigrante den direkshon di señora Yesurgis. Anto testa bo a yam'ele un dama, no un dama mentiroso pero bo a yam'ele un freik, un freiks. Anto un freiks ta nifiká un muher malbado. Einanei e no por a defendé su mes mas, el a bandoná e rueda di prensa i den oranan di awe mainta pa awe mèrdia tabata tin un enkuentro entre e i e redakshon di NRC Handelsblad, algun representantenan, i aparentemente den kambernan será nan a konfront'é ku e kopia di e app ku el a manda. Anto e ora ei no a ked'é nada mas di tuma su retiro, esta bati retirada. Ta un bergwensa hopi grandi pa un persona manera señor Hans Wijers, kende a ocupa funcionnan den parlamento pero tambe como minister aki na Hulanda. E prome bia cu el a bira minister tabata minister di Economische Zaken, tambe pa D 66. pero tambe tabata ta director presidente di entre otro ING aki na Hulanda y varios NV comisario den varios NV y BVnan aki na Hulanda. Kico ta bay sosode awor aki? Mesora señor Rob Jetten, kende ta di D66, mesun partido cu señor Hans Wijers, a duna di conoce cu awor aki no tin tempo pa busca un di dos informador, anto e señor Buma di di CDA ta e úniko formador informador ku lo keda vigente pa kontinuá ku e kòmbersashonnan. Buma bisa ku e ta lamentá si kon kosnan a bai pero no tabatin otro manera di hasi ku Hans Wijers mester a tuma su retiro pasobra e ta bira un persona inkonfiabel. Mi sa ku bo tin pregunta riba esaki mi kolega. Kuantu mas bo ta pronostiká kolega? Bo sa E informadornan aki aña e lapso di tempu te ku dia nuebe di desèmber benidero, aki tres siman, nan mester ta kla ku e ronda di informashon ke bini sinta kòmbersá ku tur partidonan. Nan a kumi nan kier a kuminsá for di awor aki, pero ya awor aki el a wòrdu kanselá. Señor Buma a bisa awe duranan di atardi ku n'e momentunan aki e ta biba kòmbersashon ku señor Mayan, ku señor Rob Jetten i ku señor Hans Bontebal, respektivamente di D66 i CDA. Anto tur dia le hiba, le trata un tópiko. Anto un total di nuebe tópiko tini. Ke men di nos ta konta nuebe wèrkdagen, ora nos ta konta nuebe wèrkdagen, ya kaba nos ta nos ta na alrededor di dos siman, pasobra mester saka wikèntnan afó. Anto le pon un siman di tempu tras su raportahe. Anto e wak ken ku Ken lo bai kontinuá eur komo formador? Pa e ora ei bo bai aserká un VVD, pa e ora bo bai aserká un GroenLinks PvdA, e ora pa wak ki tipo di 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 gobièrnu nos lo bai tini akinan na Hulanda. Pasobra ya, loke ta D 66, D 66 ta unu ku aparentemente tòg lo lo ke saka un man I loke traha ku VVD ku señora Yesurgis pasobra bo ta mira si ku den e app ku señor Wijers a manda aunke ku e ta ofende señor aki e ta bisa si we moeten juist de deur open zetten naar Timmermans puntje puntje we moeten hem naar het centrum trekken eerst GroenLinks PvdA Esei tabata e anochi di elekshon. En ook di fakes van VVD. En te palabra fakes ta kai aki nane. I nan el a ofendé señora. Ook di fakes van VVD. Ke meni pa buska un unifikashon ku nan huntu, anto ku nos por haña un centrum-rechts gabinet. Esei tabata ta su deseo. Pero mi mester apuntá tambe Patrick ku den pasado tambe señor Wijers a faya. Tabata haña Diesnuebe nobenta i kuater, ora ku el a bira pa promé biaha minister di Asuntu Ekonómiko pa D 66, ku dado momento ora ku ya e tabata na punto di huramentá, e screening no tabata kompletamente positivo p'e, pasobra e tabata tini temporada ei na Kralendijk, Boneiru. Un NV, un nogoshi huntu ku un suadichi. Mesora rápidamente ora nan a bati alarma, AIVD i Servisio di Impuesto ki nan a bati alarma, el a bai reponé esaki. Ta un historia ku hopi hende ku tabata sa kisas a lubidá, pero esei sí nos ta kòrda na diesnuebe noventa i kuater i dikon nos ta kòrda esei? Pasobra tabata e temporada ei ku D 66 pa a saka asina tantu voto i e Pa promé be un antiyano yu di Kòrsou a drenta e temporada ei den Tweede Kamer kende tabata e persona di señor Hubert Fermina di felis memoria. Godfrey, mi ta gradisí bo pa e tempo i nos Sí, keda promé, promé pendiente. ku bai, Aha. promé ku bai, mi ke, mi ke, mi tin un remarke, no, no un remarke, pasobra mi no por a keda afó. Eh, Mi pregunta simplemente bai ta esun di e CEO ku eh, a manda buska eh, for di donde sea, pero ku ta hulandes, anto ku e ta bai gana asina tantu miyon. Ehm, mi no ta kere, mi no, no ami so, pero akinan na Hulanda no ta posibel pa bo por gana un suma astronómiko asina, mi ta agregá aserka, pasobra nos konosé ta ora ku nos a konosé di dos gabinete, Balkenende ku Balkenende a introdusí un Balkenende norm, ke men di ta den eksterior so nan lo por gana un plaka asina òf eksigiele riba teritorio otro parti di Reino, pero no aki na Hulanda si. Esei mi kier a agregá aserka. Awel, akinan sí ruman, manera bo ta mira aki, e e e koa bai full diferente i nan ta proponé kinan manera mi a bisa suma, mi sabe bo Sí. fo'i kabes, un miyon ochenta i nuebe mil treshen nobenta i seis florin pa aña. Ke men e ta un suma Korekto. di komo nobenta mil elo pa luna i um, a kabi check riba chat GPT, o mesa GPT, Godfrey, GPT, sí. Awendia tu kobo bo puntra, o ku ta berdad of no, mi no sa, pero ma puntra chat GPT kiko ta e salario di e director di Schiphol Groep. Anto el a contesta mi lo siguiente. The annual fixed salary of the CEO of Royal Schiphol Groep NV is 472.906 ku 77 cent. Dus 472, kasi 473 mil euro. Segun mi bo draaien om, e ta kai mas o menos den e un miyon florin di, di Aruba, pero rumannan, esaki ta na aña 2024, pero rumannan, Sí. aki ta aeropuerto di Aruba pa drei 1.5 miyon turista, want Schiphol na Hulanda y Schiphol groep No, ku tin nunca. diferente aeropuerto bou di dje. Ke men kon nan ta yega na e salarionan aki, Mi no sa. Pero nan a pone hopi. Tensij, tensij bo por bisa, tensij bo por bisa, entonces esei ta kos ku bo por puntra e minister tambe, ku no ta via di un sorto di tussenpersoon, tussencompanie, consult, nan a buska un persona asina. Esaki tambe sa sosode riba plano internashonal, mi ta tende di hendenan di mi ku ta traha den area di Dubai, kaminda ku ora bo mester un bon manager, un top gun, anto bo ta busk'el for di Alaska mes si bo ke, bo ta busk'el for di unda parti via di un bureau, bisa manera un KPMG asina of otro Deloitte and Touch. Anto yora pasobra e kompania tambe ta pidi su fee, bo ta komprende? Por ta esei ta e struktura pero mester splik'el asi. Bo a duna di konosé, mi a sigui bo a pie de la letra, kon e situashon ke bai na Kòrsou. Na Kòrsou tambe bo tin un grupo di hende, ku nan ta yama e gruponan di Friends and Family, ku tambe ta gana te awe un punto shete miyon, manera ta e kaso di señor Martis, di Philbert Martis di SVB, el a baha ora ku penshon. Bo ta tini señor Paul de Geus na UTS, tambe tabata gana un kantidat di miyon. Bo ta tini señor Franklin Chebusuis, un kantidat di miyon. Tur den NV-nan di gobièrnu. Anto ta un grupo di amigu ora ku nan a yega na sierto puesto, na sierto posishonnan, anto mester papia kos pa evitá ke ku l'histoire se rèpèt na Aruba. Anto nan a bai privatisá servisionan di utilidat manera waterleiding. E hof van dienst na waterleiding, temporada direktor, no tabata ta gana mas tantu ku 7000, 8000 florin. Esun na ogen ku Despues nan a bira Codela, Agualectra. Ta dor di a privatisá e ora ei ku poder di esnan ku tabata den politica, no, e direktornan aki, nan mester bai produsí mas tantu, nan tene nan ku tin kapasitashon, anto sierto porsentahe tambe ta bai drai den ekonomia, sierto porsentahe ta bai pa deporte, bai pa esaki esaya, anto nan a aselerá òf nan a oumentá e salarionan aki, pasando tur norma ku ta tin direktornan. Ta nan mes tabata disidí. Anto e kos aki ta persistente na Kòrsou te dia djawe. Anto wak ku ekonomia di Kòrsou ta drai. Ta un par di, ta un grupo so. E kontrast ta hopi grandi i mi ta pidi mi rumannan na Aruba vigilá e kos aki bon pasobra mi tabata na Kòrsou dia e grupo aki a lanta i kon nan a plunder ekonomia di e pais einan ku ta eskaso 20 minüt di bula for di Oranjestad, Aruba. Ta un konseho, ta un anunsio. Nos lo keda pendiente i nos lo sigui vigilá e kon manera bo sa ruman aki banda nos no ta faya. Nos ta riba dje i manera bo a ripará tambe Godfrey ta awe mainta trempan Landscourant a keda publiká. Y 24 ora a lose como prome primicia y ta henter Aruba esa mesora cu aki na Aruba un director a gana Lotto premio mayor un miyon florin na salario pa aña. Meni dokter specialista nan cu ta studia 100 aña pa nan por eherce nan funcion ta bin un hende cu nunca traha pa Schiphol. Nunca, ik ben no ba el a kita foi JFK, bin tra na Aruba, of na kite foi Schiphol na Hulanda, Mester bin punta Aruba. su CV, mester punta pa su CV, su curriculum vitae. Nos ta bai check. Mester punta pa su curriculum vitae. Aparentemente otro siman Sí. ta anuncia ke, maar nos ta bai sigui di cerca ta e super CEO aki cu e super salario. Ta ken e ta anto? Ta kon mas bon e ta ke Rubianonan ku tin? Kon ta pará ku sektor sosial einan e sindikalismo? Kon ta pará ku nan? Nan ta ketu òf nan ta bai reakshoná? Bo ta bo ta spera reakshon di nan parti? Klaro, e salario, pasobra nèt otro siman ta bai tin negosiashon di sindikatonan ku gobièrnu riba diferente asuntu. I kere mi, e salario miyonario aki lo ta Mi ta mira Magari Brito ta bin kaba di leu, pasobra si tin pa nan, tin pa nos. Si tin pa e hulandesnan ku a bin ku e lei di LNT, anto yori mester kòrda riba nos rubianonan tambe, ora ku boso awa yobe i a banda, sikiera e por spat aki banda un poko. Godfried pasa un bon i felis fin di siman, bai poko poko ku e seuls mi ruman, bo mes sa. Anto nos a keda pendiente. Poko poko. Tin un ora mas 55 minuto. Godfried Adem for di Amsterdam, Hulanda. Laga mi probecha Den purá promé ku nos bai, pasobra awe si mester bai trempan, pa mi duna e pase pa Neiva, Colombia. Speed tin mas informashon pa nos i banda. Hermano, adelante. Aruba nos cobertura ta continua aki for di Neiva caminda ta bay tin e Giovanni Classic, un evento caminda diferente persona di diferente pais ta presente pa participa y Aruba y Corsou tambe. Y ora Aruba y Corsou t'ey, 24 ora tambe t'ey, Enfoke tambe t'ey. Nos ta hunto cu Giovanni Arends y Michael Livingstone. Michael ta organisador di e evento y naturalmente semper mester t'ey e supervision cu ta importante y aki tambe ta yu di tera ta supervisa hunto cu un otro ayudantenan den e grupo aki. Michael con a bay un e idea ke a nace pa cuminsa? E dia ke a nace dor cu mi ta bibando kinan na Neiva y Neiva mi ora mi bay gym hendenan ta hopi achimusa. Kon mi ta train, ta wak kinan nan ta train diferente, anto dor di esei mi di sa kiko, laat mi trese algu. Anto ora mi a disidí bai wak kon mi por trese kompetensia aki na Neiva. Awo, ora mi pensa pa trese kompetensia na Neiva, mi a kòrda riba Giovanni, mi pasobra mi mester IFBB pa mi por trese kompetensia. Mi di, wèl Giovanni, Giovanni te. E presidente, e vicepresidente di AFBB, mi di mi ta bai cerca Giovanni, acerca Giovanni, mi haya contact cu Giovanni pa Giovanni por yuda mi pa mi por haci e evento. Y con y con ta ke interes? Esey e interes ta tremendo, e interes ta tremendo. Diferente parti. Diferente parti mundo, di Jamaica, tin Trinidad, tin Kòrsou, tin Mexico, tin Argentina tambe, tin asta nos hende di loke nan yama nos fe komo ta yama nan asta logra yama nos for di Mongolia, asta fe China, fe Hapon tambe, pero dor ku e tempo ta asina korto nan no a logra. Ya, pero ata mi tin Giovanni aki, Giovanni tambe por duna su parti di e medaya di loke tin di haber cu e evento aki cu ta yama Giovanni Classic. Y bo tin sosten di di e gobernador ki bou na tur e hendenan aki ta envolvi? Sigur, mi tin sosten di e gobernador, mi tin sosten di e secretario di deporte, mi tin sosten di e minister di deporte, mi tin sosten di e alcalde tambe. Giovanni, kiko esaki ta nifiká pa bosnan? Bos tin ku move rònt i huntu ku un tim pa asina supervisá pa tur kos kana nèchi i e atleta tambe ta haya su rekonosementu dor di IFBB. Ya, wèl danki pa e chèns atrobe Speed. Mi ta gina nan danki na Michael komo organisador di e kampionato aki Giovanni Arends Classic. E kampionato aki mi tin par di aña kaba ta organis'é na Aruba pero mi ta ta tinelo komo professional. Ke men bo ta gana plaka. Ke men tin ganador ta gana 5000, 10000. I e biaha aki nos nos a pensa nos ta hasi semi pro. Ke men esun ku gana of e tin e kalidat pa haya su pro card nos ta duna su pro card mayan. E idea bin dor di Michael bèrdat el a aserka mi. Ami ku Michael tin un trayektoria di hopi aña, bisiña di otro. I nos a bisa ma bin kinan a bin wak e luga, bin keur e luga wak si ta bon, si tur kos ta na su luga. E luga ta tremendo, e ayudansa di e gobernashon di di Neiva ta hopi bon. Anto nos a bisa ban purb'el pasobra hopi hende konosé Neiva. Por ta papia na Aruba, Neiva. Kiko ta ta meskos ora mi bai kampionato pafó mi sa nan mi ta di Aruba, yu hende sa unda Aruba ta keda tampoko. Ke men awo Neiva ta un bon nòmber, tin manera Michael menshoná atletanan di tur parti Karibe ta biniendo komo nos ta tin un kampionato Centroamericano del Caribe luna pasá na Sint Lucia, anto i nan kaba mas e invitashon pa nan bin kinan. Dos siman pasá nos ta tin un na Kòrsou, e Atlas Classic. Tambe nos a invitá nan pa nan bin kinanan pasobra kinanan nan por gana nan carnet professional y esey ta e soño di kalke bodybuilder bira un professional. Ke men nos ta wak mayan e calidad, nos ta wak e calidad ta basta bon caba den e pisamento, ke men tin chens ku nos ta bai duna e pro card nan mayan y laga e soño bira realidad. Y mi ke duna danki na Michael pa e organisacion, e no ta facil pa hinca algo asina den otro, so mi tin mi tin mas cu 30 aña ta organisa campeonatonan caba, cos ki ten hopi stress, hopi trabou, hopi detayesnan chikito, tin bia cosnan bo ta lubida y ta pesey bo mester un team bo tras pa traha pa bo no lubida nada, ni un preke, ke men pero nos tin tur cos cla bo y cla pa cuminsa mañan. Danki. Esei ta pues informashonnan ku nos ta tresiendo aki for di Neiva, Huila, kaminda ku un evento organisá pa nos yunan di tera, entre otro Michael Livingstone bibando aki. Mañan mainta nos lo tei tambe pa informá bo kon tur kos a kana i kende ta e ganador i si Aruba òf Kòrsou tambe lo bai ku título pasobra nan ta prepará pa kompetí mañan. Bula un dia promé, prepará pa asina kompetí djasabra aki na Neiva. Mi ta hunto ku Gleison Mateus, Nelson Pit Andrade pa 24 ora y Enfoke. Bek pa studio. Esei ta cobertura for di Neiva, for di Colombia, caminda cu informacion aki ta drentando. Mientras tanto, mi ta cu bisa bo cu e noticia di primicia cu 24 ora y Enfoke a lansa hoy merdia, Haña atencion mesora tambe di oposicion. Xiomara Maduro, ex minister di Finansa, cu ta e persona cu a bin cu e ley di LNT na Aruba, di son cu a corta salario di tur e top ambtenaarnan, top directornan di e departamento of companianan estatal, a caba di reacciona riba e Landsbesluit el a skibi. Ata aki zwart op wit, Arubiano no por bira director di airport, Hulandes si. Director Arubiano no mag cobra salario halto, Hulandes si por cobra mas di un miyon florin pa aña. Anto pa colmo nan kier limita e bos di e Arubiano pa duna Hulanda mas poder. Aplauso pa Geoffrey, Wendrick, Gerlin y Eman. Hashtag Xiomara Mep, hashtag Xiomara Maduro. Esaki ta e opinion di e, of e prome opinion nos mira aki di oposicion de caso aki ex minister di finansa. Mi ta dese integralmente manera ke el a skibi, aunke mi tin ku bisa bo mesora ku e señor aki merece un premio, un premio pa curashi. Abo ka bin ke lei aki, abo ka kibra pia di Roland Croes, abo a kibra pia di Jurgen Benschop, di Ronella Croes, di Jaco Vroegop, di Mark Figueroa, di Jane Semeleer. Abo ka kibra tur nan pia pa añas, kòrta nan salario ku binti, trinta, 40%, awo abo ta bisa e kon aki? Mi ke men dikon abo drechi? Dikon bo korigí bo mes di bo eror ku bo a hasi? Awo bo ke bent'é riba otro. Ku tambe mi ta haña si a faya den e kaso aki. Mi no ta haña ku mester a duna eksepshon na un i no duna na e otronan. Pero nèt abo, Xiomara Maduro, toontje lager. Paso bai punta tur e direktornan aki kiko nan opinion ta di bo, anto lo bai sa kon bo ta pará. Abo ta reklamá ku un rubiano no por bira direktor di airport. Dikon kua rubiano bo sta pone? Konta mi. Konta mi pa mi sa kua ta e ultimo rubiano ku Dangui a pone na aeropuerto. Pasobra te ku mi tin tino, ta tin James Fazio ta rubiano. Ta tin e ultimo Joost Meijs en ta rubiano. Kiba ke ba konosé un famia Meijs na Cachero of na Montana, na Dakota, of na Santa Cruz of na Nort? No, Joost Meijs ta rubiano. Ta di afó bin kuné. Ke men e kuenti rubiano no ta gaat top. Awor ku ta paga nan mas di un mion, esei si ta un kos ku mi tambe di akuerdo ku bo. Pasobra segun mi. E salario aki ku ta bai paga e direktor entrante di aeropuerto ta mas halto ku e salario ku e direktor saliente di aeropuerto di e mesun Schiphol. I manera mi a bisa bo ori, e salario aki di un miyon florin ta ekivalente na e salario di e direktor di Royal Schiphol Groep na Hulanda. Pero bon, pa kompara e kompania ei ku nos na Aruba ku un aeropuerto hopi mas chikitu ku di Hulanda. Pero laga nos ban mira te kon leu e asuntu aki ta yega. Nos ta pendiente pa nos bai skucha den e siguiente ratonan nos haña opinion di oposishon, pero tambe nos lo ke skucha Minister Wendrick Cecilia pasobra Minister Gerlin Cruz awe bisa ku ta un proposishon di Minister Cecilia esaki tabata den Konseho di Ministro i Minister Wever a koinsidí, a bai di akuerdo kuné i pa mira kiko den ki direkshon pasobra e palabra ta na gobièrnu. Si gobièrnu unánimamente den Ministerraad por a pasa un landsbesluit pa bosnan por premia un stranhero bin gana mas di un miyon florin na nos aeropuerto, anteori bo tin pa bin mira como ta mira Ronella Cruz den su cara, e señora cu ta percura pa hopi mas placa cu aeropuerto drenta na ata, bo tin bai mira Roland Cruz un rato den su cara, esun cu a percura pa un eseitar exitoso. I bo tin bai mira tur e otronan, Jacob Vroegop na hospital, bai mira, kabi e ta na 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 Suiza ta gana premio, Aruba ta wòrdu menshoná entre e mihó hospitalnan den e region pa loke ta trata sostenibilidat i duna bèk na komunidat. Nos no a gana e premio, pero nos ta finalista. Pero aki na Aruba nan ta kòrta su salario. Anto bo tin bai mira den su kara, e gobièrnu aki. Bai mira tur e otronan ku bosnan a lubidá riba dje na momento ku bosnan a pone preferensia pa un hulandes o un hende ku ta bin di Royal Schiphol Group ku e doño ta e gobièrnu di Hulanda. Ke men Hulanda ta bin ku un lei, e ta konta pa rubianonan ku e fam Cruz, pero e no ta konta pa e estranheronan, e hulandesnan ku nan manda. Ke men Hulanda tambe tin biaha tin ku wak su mes bon den spil por meke wak Aruba i señalá Aruba pa kiko ku ta. Dos or mas seis minüt mi ta ke kòrda bo ku mañan djasabra na beach tennis, mañan djasabra na beach tennis for di dies or di anochi Gion lo ta lo ta presentando su mes den e Aruba Open Beach Tennis Championship. Ke men mañan anochi. Dies or di anochi, pasa un rato na beach tennis y disfruta di Gion. Y djadumingo awo dia dieseis di november pa dos or porta ta habri y tres or Sinterklaas ta yega Aruba. Sinterklaas ta yega djadumingo awo dieseis atrobe porta ta habri dos or pero e arrival e yegada ta tres or di atardi na Aruba Port Authority na gate number sinku dilanti di Welcome Plaza. Ke men wak pa bo tey Presente tambe mi ke korda bo ku Fruteria Santo Domingo, Fruteria Santo Domingo ta korda bo ku nan a haña un kargamentu di fruta i berdura fresko, klaro, for di Santo Domingo. I a pone preis speshal di dies florin bo ta bai kas ku kuater awakati. Kuater awakati fresko fresko, awakati dominikano. Bo ta haña nan na Fruteria Santo Domingo ku ta keda serka di Hospital Bieu na Playa dilanti La Granja. Yega mesora Pa bo bai ku bo awakatinan. Tambe nos ke kòrda bo ku awe nochi, awe djobièrnè nochi, di nueb'or pa un'or tin Azúcar Band Live Entertainment. Bai mira Robert Maduro presentá awe nochi pa nueb'or di anochi pa un'or di mardugá na Oxygen Cocktail Lounge. Tambe ta kòrda bo ku awe seis or i mei di atardi riba Plaza Daniel Leo tin sendementu di lus di Pasku den Kaya Grandi. Sendementu di lus di Pasku awe djabièrnè dies kuater di novèmber seis or i mei di atardi Plaza Daniel Leo. I si bo no a ya kaba prepará pa bo menú di fin di aña pa bo bai Christmas dinner laga mi invitá bo tuma kontakto ku Blossoms. Yama nan sinku ocho seis tres tres ocho ocho, sinku ocho seis tres tres ocho ocho, einan bo tin Blossoms ku nan tin nan hibachi Christmas menu i nan tin nan Chinese Christmas menu einan na Blossom. Bo por skohe kua di nan bo ta bo ta ta bo preferensia i e ori bo ta bai p'e. I pa djadumingo ora bai buska i bai saluda e hòmber santu na su yegada na waf di playa i despues ke ta kana bai òf Kore bai den e tram te na Plaza La Linda. Nos invita bo buska bo t-shirt na Giselle, Giselle Boutique na Noord. Nan ta bende t-shirtnan aki produci pa Marichi Printing ku ta den tur temporada nan tin nan t-shirt. Awor pa e yegada di Sinterklaas Marichi Printing a prepara un bunita t-shirt ku bo ta Nos ta invitá bo kumpra pa bo yunan, abo ku bo yu tur bistí pa asina saludá e Sinterklaas i tur su zwartepitnan ku lo kompañ'é i lo. Bini Aruba kuné direktamente for di Spaña. Ku dos or mas nuebe minuut mi ta yama bo danki pa bo sintonia. Nos ta konsiente ku tur merdia bo tin vários opshon unda pa bo sigui bo notisianan di serka. Ta pasei di kurason nos ke bisa bo den nòmber di henter ekipo, e staf i personal aki na Headlines Group ku apesar di tur opshon nos ta kontento ku tur merdia bo ta klabá manera bolo preto na bruid pa bo sigui enfoke di serka. Bai poko poko den fin di siman, bai trankilo den trafiko i nos ta konta ku bo djaluna na e mesun ora i na e mesun emisora. Pasa un bon i un dushi fin di siman. Djasabra awo, djesinko di november shownan. Abo tambe ta kla pa The Best of the Best Powerade Cup? Awel, na Centro di Bario Brazil, djasabra awo, e lo kuminsá for di Trempan kaba un evento kaminda ta bay tin un kompetensia di e Grand Master Henk Meijer tambe ta presente na su honor e lo bay ta. Ta bay ta Taekwondo! Taekwondo, Sede di Bario Brazil, evento ta kumsa nuebe ora di mainta, trese bo yu i abo tambe bin mira e kompetensia internashonal ku lo bay tin aya na Sede di Bario Brazil djasabra awo dia diesinko di november. Bo tambe ta bon bini. Anto kòrda tambe ariba e e vruchtbrood. Sí, vruchtbrood a yega Aruba. Probechá, esun sabroso! E pan di Pasku, manera nan ta yam'é, a yega Aruba i kantidat ta limitá. Ranka sali, bai na Setco Esovil, Setco Esovil na San Nicolas i tambe Setco Boulevard. Setco Boulevard y Super Do It Center. Super Do It Center, Setco Esovil, Setco Setco Esovil, Setco Boulevard y tambe na Super Do It Center bo ta haya e vruchtbrood pa bo saborea. E ta fresco fresco. Ayer nos a dal un kinano, el a baha mas bon cu dies brother. Ke men bai probecha busca di bo fresco fresco awo. Mane bo bisa bo Setco Boulevard, Setco Esovil y Super Do It Center. E pan di Pascu, e vruchtbrood a yega Aruba. Anto Kòrda tambe riba Home Fun Super na Sabaneta ku tin e Black Friday Sale ku 25%. I tambe mi kier rekòrda bo ku nan tambe tin un evento di Sinterklaas. Einan mes bo ta haya tur tur e koi hunganan. Tur koi hunga. Ta bai tin Shopping Night. Shopping Night tambe ta bai tin anto dia kuater di desèmber di nuebor pa nuebor, nuebor di mainta pa nuebor di anochi. Diesocho pa bintitres di december tambe, nan tei di nuebe di mainta pa nuebe di anochi, diesocho y bintitres di december, nuebe di mainta te cu nuebe di anochi, anto bintiun di december tambe di dies di mainta pa cuator. Wak pa bo no perde e chens aki. Shopping night den gran forma ta loke nan ta ofrece bo na Home Fun Super ku tin tambe Shopping Night i e Sinterklaas Contest ku tambe ta on na Home Fun Super na Sabaneta. Bin bo Sinterklaas i su helpernan tur pintá na kolor. Anto bo por partisipá. E ganadornan lo wòrdu lo anunsiá dia tres di desèmber. Tin e kantidat di spòtnan ta limitá. Bin di muchanan di tres pa sinku aña, seis pa nuebe aña, dies pa diesdos aña. Bin pinta Sinterklaas. Kòntèst di pintamentu di Sinterklaas i e evento di Sinterklaas ta dia bintinuebe di novèmber. Skucha bon mayornan, bintinuebe di novèmber di dos or di atardi pa kuator na Home Fun Super. I di mes, bo por partisipá, ta fásil, sigui e tres stapnan aki, kumpra un regalo na Home Fun Super, risibí bo teken di inskripshon for di e kahera, yena e formulario di inskripshon, kòrda bon, evento ta grátis, tin snacks, weganan, músika i hopi mas. Esei ta na Home Fun Super na Sabaneta ku ta on ku e temporada di Sinterklaas. Office Systems Aruba tin un special awor aki ariba un desk Electronico, 650 florin, e tin un boton, e ta ahusta altura di e desk na 73 centimeter te cu 123 centimeter. Bo ta ahusta bo desk na bo altura. Bo por traha para of sinta. Pasa na Frankrijkstraat. Probechá paso e oferta aki ta limitá ariba e special di e desk elektro eléktriko aki, elektróniko aki. Bin serka nos na Frankrijkstraat dies i bai ku bo desk. Pop-up Market, 22 di november, 22 di november na San Nicolas atrobe, The San Nicholas Pop-up Market, 22 di november, nuebe ora di mainta pa dos ocha tardi, Plaza Lolita na San Nicolas, e plaza dilanti Postkantoor na San Nicolas. Ta bay tin bendedónan na cantidad, ya tin 41 bendedó cu a confirma. Ta bai tin webo lokal, berdura lokal, jus natural, bolo, kos dushi, diferente obra di man, artesania i hopi produkto lokal. Sin lubidá e kuminda, mainta bo ta pasa dal bo Johnny Cake i bo lunch lo tin e diferente sopi, oxtail, galiña stobá i e hot dog di Lambrines tambe lo bai tei. Probechá, pasobra ta bai tin koi kome I bo por hunga dominó i pasa rato dushi n'e dia 22 di novèmber na e Pop-Up Market na San Nicolas. I Kooiman tin e vèrf pa bo kas habri aña ku un koló fresko. Bai Kooiman bai buska bo vèrf. No lubidá, nan ta warda Ariba abo. E Give Back Bingo ta on y nan tin un campaña awor aki. Bo ta sigura bo cachi trempan prome cu 25 di november y bo ta participa den Bingo Aruba su Big Bonus Raffle unda bo ta ricibi 20 diferente chens pa gana premionan Extra! Probecha! Give Back Bingo di mas ku shen mil florin. Anto dia dieskuater di december e ultimo wega di bingo pa binti 25 lo tuma lugar y bo por gana cuminsando ku e prome wega na 5000 y e ultimo wega 30 mil florin. Esey ta ku e Give Back Bingo di Bingo Aruba kaminda bo por participa awor aki comprando bo ticket for di trempan y bo tin chens di gana premionan tambe. PKF ke kita bo e dolor di kabes. Si abo ta haya bo aanslagnan di belasting, awel PKF ta kla pa atende ku bo. Si, buska ayudo ku bo finansas. En buska di un eksperto pa handle bo taxes i finansas, tuma desishonnan stratégiko den bo negoshi bou guia di ekspertonan di finansas, accounting, tax, audit, bou di un solo dak. Bo no mester sa tur kos di sifra. Na PKF nos ta yuda bo komprondé. Tuma kontakto ku nos. Laga nos handle bo kor di negoshi pa bo. Dos ochenta, sero nuebe nobenta. Esei ta e number di telefon ku abo por tuma kontakto ku nan. Dana Mineral Water, un awa for di seronan di Colombia, ta bin ku un. E ta un mineral water perfecto pa consumidornan cu ta consciente di nan salud. Awor ki tin un ganga ariba e awa importante pa cu bo salud aki, cu tin un pH ideal pa un y tur, rico na calcio, tambe liber di quimiconan. Tuma contacto cu nan na 745 02 41 747. 53 60 14 40 pa un kaha di 24 67 pa un bòter. Buska di bo Balashi 63 A nan tine pa bo. Arroz Emociones, un arroz ku tur kushina na Aruba awor ta usando. Tur restaurant, tur truck ta usa e arroz Emociones. E ta di Brazil. Anto awor aki nan tin un ganga tambe. Bo ta kumpra dies sako pa bo restaurant, pa hotel, etc. Dies sako di 25 kilo, anto bo ta haya un sako gratis. Kumpra dies, haya un free. E aros di Brazil. Yama nan 745 0241, 747 5360 ta e number di telefon. Celtronics, abo ta buskando iPhone, Samsung. Bo ke drecha bo telefon. Bo ke kambia bo screen? Bo ke kumpra kaft nobo? Awel, Celtronics ta warda bo na Sabaneta, den Kaya Grandi i tambe na Shaba. Bin, pasobra nos tin e vehíkulonan eléktriko pa bo pa bo yunan. Nos ta bende was machine, stof, nos ta bende kos pa drecha kabei, nos ta bende frishider, Tur kos, freezer, bin seka nos, maleta y hopi kos mas. Flat screen, nos ta bende rice cooker, toaster y hasta. Bluetooth speakernan nos tin pa bo. Nos ta warda riba bo awe na unda na Celtronics ku ta keda den Kaya Grandi i tambe na Sabaneta i na Shaba. Oxi Plus, Botica Santa Cruz, bai kumpr'é, rèk bo bida bebiendo Oxi Plus i mi kier a bisa bo ku bo tin chèns di gana un flat screen TV tambe. Betan Bali keda kòrda e pueblo esnan ku ke hasi un Christmas dinner ku nan menu ta kla ku appetizer i tambe plato fuerte i tambe e tuche. Tur esei nos tin pa bo den un menu kompleto. Yama nos dos ochenta, sero kuater kuarenta pa hasi bo reservashon. Akoya Akoya ta e kas di tur Rubiano na Kòrsou. Un fakansi ku bo yunan, un lugá será ku security, kas ku dos kamber, pool privá i tambe tin e área di hotèl ku bo hür bo kamber tambe. Tambe tin un pool públiko, kushina, bar, tur kos nèchi pa bo pasa un par di dia fakansi masha dushi mes. Dòkter Patrick van der Linden ta warda riba bo. Anto e ta kla pa yuda bo ku e sirugia plástiko i rekonstruktivo, breast augmentation, breast lift, tummy tuck i liposuction i hopi kos mas. Drecha bo na nishi, kachete dòbel nos ta drech'é, buraku di piercing nan orea nos ta ser'é. Tuma kontakto ku nos pa un konsulta na seis nuebe nuebe, sero kuater nuebe nuebe. Aru Parken tambe t'ei. Nos ta selebrá mas ku dies aña. Nos ta dunando servisio nobo na e komunidat di Aruba. Sí, anto e ora ei, abo por paga un kaminda so na un mashin, hinka bo number di outo, paga pa tres ora, kuater ora i bo por para tur kaminda den e vaknan di Aruparking. Probechá, no lubidá! Nos t'ei pa bo. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Nos tin tur e insektisidanan kla den un bòter pa abo mes spuit riba e kachó pa karpata, pa e fruminganan ku ta molèst, pa e kakalaka, raton, djaka. Nos tin tur kos ku abo mes por hèndel esaki na bo kas djis òf bo negoshi. Bin serka nos pariba di Nagico òf Subway na Dakota i bo ta haña nos kiosko i si bo tin pregunta nos ta atendé bo tambe ariba esaki. Aruba tambe mi kier rekordá bo ku Aruba Bank Ta informá bo ku bo tarheta di débito nobo ta kla pa buska. Anto si bo nòmber ta kuminsá ku R, S, T, U, V, W, X, Y, XYZ, ke men, ok, nos ta kla, e resto lèternan kuminsando di R bai dilanti, X, Y i Z tambe, anto e ora ei nos ta kla pa duna bo bo karchi Pick Up Center na EPB Hato. Nuebe ora di mainta pa sinku ora di atardi. Bo ke mira un bon pelikula? Mi ta invita bo bai Gloria. Bai sinta den e sala trankil. Bo por kisa e sala ku bo kier. I bo por sinta kome, pidi bo kuminda via menu i nos ta bin trese bo kuminda pa bo mientras bo ta wak bo pelikula. Dushi meskos ta na kas bo ta. Mas dushi ku na kas. Esei ta na Gloria, na The Movies ku ta warda ariba bo. I kòrda bai Kampion, te ku tres or Kampion ta habrí, bai buska bo piská fresko ku ta warda riba bo. E piská fresko, Kampion tine pa bo. Pargo na mochi, bai busk'é. Siboyo pika temperá, pan dushi krioyo, banana pa bo hasa, e frionan masha dushi mes, Kampion tine pa bo. Kidanan dos biaha nan yegi atraká hende di edat ku tabata bini di e kas pueblonan ka nan bai abou pasobra no tabatin trapi e ta tera tera nan por slep kai abou. Ora hende grandinan di biaha nan por baha e kos ki i ni subié ora a hoyobe bo por paski nan. Nos hay un trapi pa e hende grandinan, foral pa ora awasero ta yobe e ta yena ku awa i mi ta hopi gradisida na nos minister ku el a yuda nos ku un trapi pa espesialmente mas pa e hende grandinan hasi uso di djele, un bon uso. Danki. Nan a pidi pa nos traha un forma di un trapi y awe nos a bin wak con leu Dewe ta. Dewe ta trahando ariba e trapi, ta casi cla. Nos ta yegando basta leu, un pida mas falta y e ora ey e trapi aki tambe cu ta yuda e pasada pa e ciudadanonan. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. Best of the Best 2025 celebrando 30 aña. E aña aki na honor di Master Henk Meijer. Lo ta dja 5 di november 2025 cuminsando nuebe ora y mainta na Centro di Bario Brasil. Pa pay per view bay Facebook page Stichting Brasil Taekwondo y click riba su QR code. Best of the Best, Best of the Best dja 5 di november na Centro di Bario Brasil. Ta momento pa conecta, progresa y eleva bo futuro. E evento di network y business mas grandi di Aruba a yega! Expo Atia, november dieskuater y diesinco na Renaissance Convention Center y e gran final, Atia su evento corporativo anual. Empresario, studiante, profesional, esaki ta bo oportunidad pa crece y inspira. Busca bo ticket na Paydotaway. Pa ticket pa grupo y compañia contacta e team di Atia na 582 7593 of na email expo at atiaaruba dot org. No keda afó! Konektá, progresá, elevá! Aruparking a kambia e sistema di pago na e mashinnan. Wèl, mas bien lokual e pago ta nifiká. E diferensia ta, awo bo no ta bai paga pa vak mas, pero pa nummerplaat, kual ta hasi ku bo por para na diferente vak ku e vehíkulo ku bo paga p'e pa e periodo ku bo paga p'e. E proseso lo ta asina aki. Stap un, Primi e checkmark bèrdè pa kuminsá e proseso. Stap dos, Hinka bo number ku ta registrá riba bo plachi di vehíkulo. Stap tres, Primi e checkmark bèrdè pa konfirmá. Stap kuater, Kis bo método di pago. Na nos mashinnan, esei ta sea ku florin òf ku karchi. Stap sinku, Si bo ta paga ku florin, tira bo florin den e mashin awor aki. I si bo ta paga ku karchi, hasi uso di e plus i e min pa añadí mas tempu. Stap seis, Tuma bo ticket. I kla ta! Awo bo por parker unda ku ta ku tin vak habrí ku e vehíkulo ku bo paga p'e i pa e durashon ku bo paga p'e. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Biaha trankil, sigur i sin stress, sea pa negoshi òf plaser, ku Nagico Travel Insurance. Sin preokupashon di maleta pèrdí, vuelo kanselá òf emergensia médiko ku por surgi, Nagico Travel Insurance ta protehá bo. Kumpra bo seguro fásilmente via nos website nagico dot com slash travel with us. Pa mas informashon komuniká ku nos via WhatsApp na 592 3378 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Bin purba e koffie di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden.